No nii, tervitus. Mul on hea meel sind tervitada tänasel veebiseminaril Takistuste ületamine. Ja mina olen Roland Tokko, olen Eduakadeemiaks asutajatest ja täna siis selle veebiseminari sissejuhatavas rollis ja võib-olla küsin ka mõned küsimused Alarilt. Igal juhul meie külaliseks on siis tõepoolest Alar Ojastu, kes on teada-tuntud meeskondade juhtide koolitaja ja tema käe all on enam kui 450 organisatsiooni saanud nii-öelda siis võimaluse paremaks saada ja reaalselt ka paremaid tulemusi pärast seda saanud. Nii et omalt poolt ma võin ka julgelt öelda, et ma olen jälginud Alari tegemisi juba aastaid ja tõesti korduvalt seda ka öelnud, et minu hinnangul tänase seisuga Eesti parim koolitaja, kes annab sisu hästi edasi ja on hästi sellise lahedalt alati on nagu ette valmistatud asjad, teaduspõhised ja põnev on kuulata, jagab lugusid, toob isiklikke näiteid ja see asi kokku toimib ka sellise nagu maailmatasemel koolitaja tasemel, nii et seetõttu mul on hästi hea meel alati Alariga koostööd teha, et tean, et kvaliteet on tasemel. Ja tegelikult nii pea, kui ma sain teada, et Alar on tegemas avaliku koolitust, mida ma ei tea, kas ta üldse on teinud, kas ta saab ise seda ka jagada. Kindlasti on teinud mingitel hetkedel, aga mitte tükk aega, sest et on teinud peamiselt ettevõtetele ja ettevõtete siseseid koolitusi või siis selliseid väiksemaid etteasteid mõndadel konverentsidel, aga ka sellist nii-öelda kahe päevast pikemat koolitust, mis Alaril siin maikuus tulemas, et see, kui ma sain sellest teada, siis tekis kohe huvi, et kuidas me saame ka nagu midagi nagu Eduakadeemia inimestele sellest tuua, kas või mingit osa ja siis me jõudsime selleni, et me teeme siis sellise veebiseminari, nagu meil siis täna on, räägime takistuste ületamisest ja tegelikult ma usun, et see saab olema hästi selline mõnusalt praktiline, innustav ja samas ka annab sulle võibolla nagu aimu sellest, et mis Alari sellel koolitusel ka tulemas on, kui sul peaks selle vastu huvi olema ja tegelikult ühele õnnelikule me loosime ja anname ära ka selle koolituse ja miks see on eriline on see, et see sündmus on 2 päeva, 26-27 mai, aga selle väärtus on ligi 1000 eurot. Ja me ühel inimese anname selle kingitusena ära, kes siin täna laivis on, nii et see on üks väga magus võimalus, nii et ole kindlasti kohal lõpuni välja ja siis anname ka sulle võimaluse sellest koolitustest väga headel tingimustel osa saada, et kui see sulle huvi peaks pakkuma ja igal juhul see veebiseminar ise saab ka kindlasti olema väga mõnuse sellise praktilise sisuga ja rääkides takistustest, siis üks asi, mis ma ise usun ja näen, et ühed suuremad takistajad oleme me ise tihti. Ma ajavalt enda puhul olen seda näinud. Ma ei tea, kuidas sul on. Sa võid kommentaris teada anda, mis, kuidas on, kui palju sa ise ennast takistad või on need takistused olnud sinu arvates väljast poolt. Aga ma siit annakski hea meelega sõna üle Alarile. Ja Alar, et kõigepealt tere, tore siin näha. Ja tere, Roland, äge siin jälle näha. Ja räägi, et miks see teema ja millest see takistuste ületamine üldse nagu pihta hakkab? Jaa, võibolla tahaks öelda alguses tere kõikidele osalejatele ka, kes siin on, et ma näen, et praegu on 1400 inimest meil siin laivis ja võibolla isegi rohkem ja ma praegu ise ei jälgi, ütlen taustalt seda chati siin kõrval lihtsalt, et muidu ma ei suuda keskenduda nagu sisule, et tahaks olla teie jaoks väärtuslik selle aja kasutuses, mis siin on ja et samal ajal ei jõua vaadata, aga meil on palve, rääkisime Rolandiga, et Rolandile on vist keegi abits, et võibolla vaatab mingid küsimusi ja asju, et kui meil jääb lõpus mõnele natuke aega, võibolla ka küsimuste vastuste jaoks, et siis keegi igal juhul hoiab vist silma peal meie poolt sellel on nii Rolandiks. Ja see on nii, et kui sul on tekib küsimusi jooksvalt, anna julgelt märku ja siis lõpupoole saame võtta mõned küsimused ka ette. Ja. Kas me plaanime kuskil 1,5 tundi vist täna, eks ju? Just. Et siis võibolla ütleks ka inimestel, kes siia tulnud on, et kuna võitse tundsime, ta on longsu vett, et võibolla too endale varuks vesi, et sa oled siin olemas ja sul on kogu aeg juua. Aga jah, konteksti loomine käib, et nagu koolituse, nagu oleks juba sinu koolitusel. Just teise vahendina, mida sa võiksid omada, on siis mingi pastakas.
ja mingisugune paber , sest ma kujutan ette , et siin võib olla asju , mis võivad sulle olla lihtsalt huvitavad märkmetena endale üles kirjutada ja kuidagi lihtsalt see mõte ka siia algusesse . ja ennem kui ma vastan su küsimusele , Roland , siis tõesti aitäh , et sul tundus nagu kuidagi , kui me rääkisime , ma ei mäleta , millal me rääkisime , ma ütlesin sulle , et mul on soov see koolitus teha , et siis sa ütlesid , et äge oleks , äkki saame ka midagi selle sisu osas jagada ka Edu Akadeemia inimestele , et nemad saaks ka siukse nagu, või teie või kes iganes siin praegu on , et natukene nagu siukest aimdust , et mida ma teen ja kes iganes ei ole, saa mingil põhjusel sellel kursusel osaleda , et ta võib-olla saaks nagu natukenegi väärtust praegu siin , et teemadel , mida ma olen üle 20 aasta uurinud ja kus mu ekspertiis on välja kujunenud ja kus , mille kohta ma olen üle maailma siis õppimas käinud ja rohkem ennast täiendanud ja proovingi täna siis edasi anda siukse , võib-olla siukse essentsi sellest , et mida see koolitus positiivsuse dividendid minu jaoks tähendab ja miks ta üldse tekkinud on ja mulle nii oluline on . ja sa küsisid ka , et see , mis see takistuste ületamine või millest see alguse saab . et ma ei ole isiklikult , ütlen ausalt , selle nimega , koolituse nimega rahul , see positiivsuse dividendid , kuna mu peamine klient , klientuur on ennekõike ärikliendid ja ma töötan organisatsioonidega juba üle 12 aasta ja peamiselt siis nii-öelda juhtide koolitamisel ja , või siis meeskondade koolitamisel , seega nagu tooted on kuidagi vaja olnud pakendada selliselt , et nad annaks nagu aimda , et nad kuidagi äriga seotud , sealt see sõna dividendid , eks ju . aga et see positiivsuse dividendid , kuna ta on minu nii-öelda motivatsiooni , meeskonna motivatsiooni koolitus oma originaalvormilt on ja ometi ta on nii sügavalt inimlik , sest ma siiralt omast kogemusest saan väita ja ma kujutan ette , et siin on väga raske sellele vastu vaielda , et ennem kui keegi on tema amet , ennem kui keegi on arst või ennem kui keegi on lennukijuht või ennem kui keegi on õpetaja või ennem kui keegi on Alar Ojastu koolitaja , siis ennem seda on inimene . hommikul ma ärkan üles , ma ei ärka üles koolitajana , ma ärkan minuna ja arst ka ei ärka arstina hommikul , ta ärkab inimesena , kellel on mingid bioloogilised vajadused , mis vajavad hommikuti täitmist ja kellel on sotsiaalsed vajadused , mis on sama tähtsad talle isiklikult kui tema eneseteostus töö juures ja mis on minu jaoks hästi nagu oluline ja nagu taju ja avastus selle juures ongi see , et Maslow püramiidi järgi sihuke eneseteostus töö juures järgneb alati sellele , et meil on turvatunne kõigepealt tagatud . et kui meil ei ole emotsionaalselt turvaline endaga ja oma lähikondlastega olla , siis me ei saa endalt loota ka erilist originaalsust ja kreatiivsust ja loomingulist töö juures . seega kõigepealt kõik taandubki minu enda silmis sellele , kuidas mul läheb inimesena ja see mu emotsionaalne sisemaailm , see nii tugevalt mõjutab kõike muud , seda , mis on mu töö sooritusvõime , mis on minu suhete kvaliteet , kuidas ma üldse kõike teen ja näen ja kogen . ja seepärast see teema on mind väga palju huvitanud ja oma koolituste alguses enamasti ütlen , et ma ei räägi positiivsusest üldsegi mitte sellepärast , et ma olen positiivne inimene oma natuurilt , vastupidi , mul on väga palju probleeme endaga , ennekõike oma lapsepõlve tausta tõttu . aga kuna see nii-öelda meeleolu ei ole olnud kerge ja ma väga kergesti kipun muretsema ja nägema asju läbi negatiivse prisma ja ma olen selgelt aru saanud , et äri teha ja oma karjääri edendada , siis ma ei saa olla negatiivne ja ma ei saa oma koostööpartneridega lähedasi alt vedada . seega mõneti on olnud need raskused , mida ma olen oma vaimses tervises tagasilöökidena kogenud . Need on olnud ka nagu abiks ja privileegiks , et on suunanud mind õppima neid teemasid , millest me täna siis nii palju , kui aega jääb , räägime . ja kui sa küsisid , et millesse ja küsimus kogu aeg midagi vahele , kui sul midagi jääb segaseks , on ju , Roland , et aga siis ma lähen taas , kui ma mingit teemast rääkima hakkan , ma lähen käima ja siis ma satun hoogu , on ju , ja ma proovin nagu silma hoida kellal peale . ja et jääks ka meil , veel kord , inimeste küsimust jääks lõpus nagu ruumi , kui su enda küsimust jääks . aga võib-olla sihuke . anna hooga minna , et see on alati hea , kui sa oled hoos , see on kõige parem . Davai , võib-olla tahaks alustada siis sihukese looga . see lugu pärineb nagu aastaid tagasi , oli sihuke olukord , ma arvan , sellest juba 7-8 aastat möödas ja ma räägin nagu lühendatud versioonile , aga seal on essents võib-olla sissejuhatuseks sellele tänasele webinarile . et oli üks naine minu tutvusringkonnas ja see naine oli sihuke , ma temaga isiklikult väga palju ei kohtunud , aga ta oli sihuke tutvusringkonna üks inimene ja tal oli aastaid nagu olnud probleem ja sellega , et ta ei olnud leidnud endale õiget meest . ja see õige mees oli tal nagu tõesti nagu põhiteema kogu tema elu keeles
tal oli edukas karjäär ja nii edasi , aga ta oli nagu selgelt õnnetu , sellepärast et seda meest ei olnud . ja algul see oli niisugune naljatatav teema , aga kuna ta selgelt kustus aja jooksul ja sihuke sära kadus silmist ära , siis ta nii väga soovis oma elu kellegagi jagada ja seda , kellega jagada , seda ei olnud kuskilt võtta ja siis mida aeg edasi , seda rohkem ta muutus esialgu sihukeseks lihtsalt nagu nukrameelsest , siis muutus pessimistlikuks , siis muutus sihukeseks hukkamõistvaks ja küüniliseks ja ühel hetkel ta oli juba sellises kohas oma sees , kus tal tundusid nagu kõik mehed nõmedad , sest ta käis erinevate dating äppide kaudu kohtumas inimestega ja mis iganes vahendeid ta kasutas , et kellegi , ma ei tea , Hollywood või asi , et kellegagi tuttavaks saada , siis kogu lõpuks olid kõik vestlused temaga keerlesid tema sõpradel ümber selle nagu tema ainsa probleemi elus ja ainsa teema , mis valdas kõike , mehe puudumine . ja natuke ta muutus ajas siukseks energiavampiiriks , sest see kogu aeg selline pidev negatiivsus selle ümber , et mul ei ole meest . ja siis ühel hetkel ta sai endale uue sõbranna ja see uus sõbranna oli sihuke nagu , ma lasen enda selle seisulaua püsti , sest tahaks seista . ja siis sellel uuel sõbrannal kuidagi nagu viskas üle sellest jutust , et kuule , kaua sa räägid , heietad sellest , et seda meest ei ole . ja siis ta ütles talle , et kuule , aga et mine nagu ennustaja juurde , et mine , üks Poliina on Kristiine keskuse kandis , et mine ennustaja juurde , et ta paneb sulle kaardid ja ta paneb suht täpselt , inimesed käivad selle Poliina juures mingeid tööasju sorteerimas , erinevaid teemasid ja mine selle Poliina juurde ja Poliina paneb sulle kaardid ja siis sa saad nagu teada , millal sul mees tuleb , kas tuleb mees või ei tule üldse , et noh , et siis saad nagu fookus oma ellu tagasi ja tegeleda . kui sa saad teada , et sul ei ole selles elus meest , no siis saad tegeleda mingi muu asjaga , on ju , nagu naljatamisi . ja kuigi ta väga ei uskunud sihukestesse ennustajatesse , aga kuna ta oli tõesti kõike juba proovinud ja sihuke nagu meeleheide selle teemaga oli nii tugevalt taustal , siis ta mõtles , et davai , et mul ei ole midagi ka kaotada . ma lähen siis vaatan selle Poliina üle ja mis see Poliina mulle räägib . ja siis , kui ta jõudis selle noh , sai selle numbri , eks ju , helistas talle , siis leppisid selle kohtumise , läks selle Poliina maja alla ja kuidagi sihuke paneelmaja ja natuke kõik läksid kahtlased , et see on ikkagi nagu õige , et siin on mingi naljakas juuksuri salong oli seal all ja mingid kahtlased mehed olid seal maja ees ja kõik sihuke nagu ebakindlus , et nagu kas see ikkagi on sees . ta oli sihuke natuke glamuuri naine ka , talle meeldis sihuke nagu kontsaking ja kõik peab olema sihuke nagu fancy , aga nagu sihuke väga lihtne sihuke . Kristiine keskuse juures asuv mingisugune soojak , ma ei tea , see pole soojak , see on paneelka , onju . et kas see on nagu see ja siis noh , lasi alt kella ja siis Poliina kutsus ta üles , tule nüüd kolmandale korrusele , kuhu vist umbes ja siis ta läks sinna kolmandale , siis ta kirjeldas ka , kus ta jõudis sinna koridori ja siis koridor vents lõhnas niimoodi , mingid toidulõhnad ebameeldivalt kuidagi ja ikka pime ka natuke , siis et kas ikka on nagu õige värk siin ja siis ta on seal ukse taga ja nagu no, viimase hetkeni mõtleb nagu näpp peaaegu selle ukse kella peale , et äkki ei lase seda kella , aga kui ta seal seisab niimoodi , siis see ütleb Poliina ukse lahti ja ta ei jõua kella lastagi ja ütleb niisuguse suurima naeratusega , et tule sisse , kallis ja see esmahetk oli kohe hästi efektiivne , efektne võiks öelda , et ta kartis mingisugust nõida seal mingit imelikku Poliinat , aga tegelikult üks armas 60-ndates eluaastates pisut brüneti peaga naisterahvas , hästi soe , hästi sõbralik , ta tundis kohe nagu ta oleks oma parimale kellelegi , ma ei tea , heale tuttavale , vanaemale , kellelegi külla läinud , kõik rahunestas maha . ja siis Poliina kutsus ta edasi , läks siin tuppa ja oli teed teinud ja kuidagi rahulikult rääkisid ja see kõik oli nii inspireeriv , sest see naine ise oli kuskil 30-ndates , aga Poliina oli juba 60-ndad , aga ometi andis naistele hip-hop tantsutunde ja mingit joogat naistele . kuidagi inimesena oli nii sümpaatne ja inspireeriv , et see kõik pisut rahustas seda naist . ja siis ühel hetkel nagu noh , väga kaua nad ei rääkinud , siis Poliina küsis talt , et kuule , aga tegelikult sa ju ei tulnud muga siin niisama rääkima minust , et sa ikkagi tulid enda mingisuguse murega või mingi põhjusel , et räägi , et miks sa tulid . ja siis ta ütles , et ma tulin sellepärast , et mul nagu , rääkis kogu selle oma mehe loo ära talle , et pole meest on ju ja kuidagi nagu sõbrannad juba ütlevad , ma olen sihuke nagu väsitav selle jutuga , et mis ma peaks tegema . siis Poliina ütles , ja okei, ma saan aru , et see teema , et väga paljud minu juures just selle teemaga käivad , et teine teema on raha ja siis on kolmas teema on tervis . ja et ma ütlen sulle kohe ära , et ma ei ennusta sulle tulevikku . ma ei oska seda teha . et ainus , mida ma teen , on see , et ma panen taro kaardid , sina isiklikult valid need kaardid välja ja siis ma selgitan , mida ma näen ja ma olen seda teinud üle , ma ei teagi , 40 aastat ja kuna ma endale reklaami kusagil ei tee ja ometi inimesed mind kogu aeg soovitavad , et nägid ju ise , et aeg oli päris keeruline saada , et siis järelikult miski selles , mida ma neile räägin , et on neid aidanud .
ma ei võta , ma ei ütle , et mina kuidagi midagi ennustan , aga ma lihtsalt tõlgendan kaarte . see ka natuke võttis pinget maha ja siis ta pani selle kaardipaki talle niimoodi nina alla , noh nagu mitte nina alla , aga tõmbas laua peale kaardid laiali . siis ütles , et sa pead võtma kolm kaarti . siis see naine vaatas neid kaarte ja veits oli nagu pinge sees , et ainult kolm kaarti ja mis äkki valib vale kaardi ja siis tõmbas ühe kaardi ja pani selle esimese kaardi sinna teist , noh tagurpidi onju ja siis ta pani , pööras ümber selle ja siis Poliina vaatab seda kaarti ja ütleb , kuule , kallike , et siis kullake , et see on küll hea kaart alguseks , vaata . ja siis seal kaardi peal oli sihuke kuningas istus siukse trooni peal , mingi suur münt peos ja siis Poliina , noh , mina ei tea , mis ta täpselt rääkis , onju , aga noh , idee , et see vaata nagu , et sa tahtsid meest , kohe esimene kaart on mees , onju , ja mitte mingi narr või poisike või mingisugune suvaline kuningas , onju . kuningas sümboliseerib nii paljusid asju , tarkus ja väärikus ja teatud maale juba sisemises arengus jõudnud küpsus , nii edasi , eks ju . ja kuningas tähendab ka nagu õiget ajastatust , et sihukest nagu rääkis mingit kosmilist teemat sinna juurde ja . see naine just ütles , et kõik oli nagu huvitav , mingil määral oli huvitav ja sihuke põnev ja noh , loomulikult on tore kuulda , kui keegi sul midagi natuke head ja lootustandvat räägib . siis Poliina ütles , et võta , aga ta oli skeptiline edasi ja siis Poliina ütles , kuule , võta järgmine kaart . siis ta võttis järgmise kaardi ja pani selle järgmise kaardi sinna ja juba natuke nagu käsi värises selle valikul , sest ainult kaks kaarti on jäänud ja siis pööras selle kaardi ümber , siis teise kaardi peal oli siis sihuke must hobune tagajalgade , sihuke nagu võimas sihuke hobune ja sihuke power'it täis see pilt ja siis Poliina vaatab teda , ütleb , kuule , sa oled ikkagi , sa tundud oled sihuke õnne sees , et see on ikkagi väga hea kaart . vaata seda must hobune , kirekaart ja siin on punased värvid taga ja vaat see hobune liigub selle kuninga poole , miski on suure hooga ja vitaalsust täis sinu poole liikumas . ja kui ta kirjeldab seda hästi huvitavalt , noh , veel kord siis mingi osa ju tõrgub seda kõike vastu võtmas , no ja noh , kuidagi Poliina siin hästi seostab asju , aga mingi osa sellest , mida Poliina rääkis , tundus hästi nagu toetav . ja siis on viimane kaart jäänud valida . nüüd on juba nagu pinge päris suur sees , sest risk on vaata üpris suur , isegi kui ta sellesse asjasse ei usu päris , aga noh , tahaks ju uskuda  hea tulevik on ees ja siis vaatab erinevaid kaarte ja proovib ühte ja teist , ei tea , mis see on , aga no lõpuks ta saab aru , et ta peab midagi valima ja siis võtab ühe kaardi ja paneb see tagurpidi , paneb silmad kinni niimoodi , et ta ei näeks , sest pinge on nii suur , sest no oht on see , et Poliina , ta ütleb talle , vaatab seda kaarti ja ütleb , et noh , sorry , et noh , mida ta kõige rohkem kardama on , see , et Poliina vaatab kaarti ja ütleb , et sorry , järgmises elus , noh , et siis see lõpunoot ei oleks kõige kvaliteetsem  ja siis ta läbi silmade piilub seda Poliinat , siis või seal läbi näppude piilub seda Poliinat ja siis vaatab , Poliina vaatab talle otsa siukse suure õndsuse ja naeratusega , täiesti armastust ja vaimustust täis ja Poliina vaatab sügavalt silma ja küsib , kes sa selline oled ? ja siis see naine satub segadusse , miks sa niimoodi küsid ja siis Poliina ütleb , et ma olen 40 aastat nende kaartidega töötanud ja  inimesed on käinud , tuhanded inimesed seda küsimust küsimas ja mitte keegi pole mitte kunagi , kes on endale tahtnud suhet , meest , pole nii häid kaarte välja valinud . vaata seda viimast kaarti , siis seal viimase kaardi peal on koolibri ja siis ta ütleb , see koolibri on armastuse egregori kaart , et see on kogu kaardipaki kõige olulisem armastuse sümbolkaart . et nagu see on nagu armastuse peabossi kaart . siis ta ütleb , kui sa vaatad seda kõiki neid sinu kaarte , kallis , sina ei pea mitte millegi pärast muretsema , et nagu ma arvan , et nagu see põhimõtteliselt see mees võib sul siin koridoris vastu jalutada , et nagu sul on ainult nagu hoia silmad lahti , selg sirgu , meel avatult nagu , et sa jumala eest sellest inimesest mööda ei jaluta ja noh , tõesti ütleb kallikene , no ma olen nii palju inimesi aidanud , aga noh , see siin nagu noh , ma panen oma ameti maha , kui see nüüd ei näita , et sul on siin mingi edu šanss . ja ta on kuidagi nii rõõmus , see on nii positiivne kohtumine ja kuidagi ta annab ekstra jotsi sellele Poliinale . Läheb siit ära ja tunneb , kes läheb õue , kevadine õhk on ja tunneb nagu sihukest elevust ja mõtleb , et ma ei lähe kohe koju , et ma läheks vanalinna jalutama . ja siis ta kuidagi läheb , sõidab siin sealt Balti jaama juurest ja siis hakkab sealt jalutama , ma ei tea , mis tänav see on , Niine või miski , mis läheb sinna Balti jaamast Raekoja platsi suunas , kõnnib seal . kõik tundub nii ilus . siis ta mõtleb , et ta on käinud vanalinnas ikkagi ennem ka ja kuidagi , kuidas see nüüd korraga nii ilus tundub . ja siis ta korraga avastab , et mis on muutunud , on see , et taas ta on kõndinud ja vaadanud maha omaette. Ja nüüd ta vaatab korraga ümberringi ja näeb neid maju ja neid inimesi . siis ta saab aru , et vau , et kuidas see on teda mõjutanud , et kui ta on oma pessimistlikus häälestuses ja negatiivne , et pole seda meest ja elu on nii halvasti .
et siis on pandki teda kogu aeg vaatama enda ette maha ja jääma ilma sellest kõigest, mis elul ümberringi pakkuda on. Ja siis ta kõnnib ja siis korraga ta vaatab kõikidele meestele silma, kes tast mööda lähevad. Nagu sellise enesekindlusega, siis Poliina ütles, et ole ette vaatlik, et muidu jalutad äkki ju veel mööda. Ja siis nagu osad mehed eematavad ära ja osad jüllitavad lihtsalt ja siis ta nagu lihtsalt vaatab kõikidele otsa suure enesekindlusega. Ja siis üks mees jääb talle pisut kauemaks otsa vaatama. Ja siis ta korraga jääbki välin, et oota, et miks ta nüüd nii kaua meil vaatas, äkki nii ruttu see ka ei saa juhtuda, siis tegi nagu segadus peas, et oota. Ja siis vaatab ise eemale ja siis igaks üks vaatab selja taha ja siis näeb, et see mees ikka vaatab tema poole, et see sooja naeratusega. Ja siis juba see järgmisel hetkel see mees astub tema poole, käsi on ees ja surub talle käe pihku, et mina olen, näedan, Ants või Jüri või mis ta nimi oli, et ma olen Jüri. Ja siis kuidagi, kas me tunneme, et sa vaatasid mind nii, nagu sa tunneks mind? Ja siis naine, et ma ei tea ja siis Jüri hakkab midagi rääkima, kuidagi hästi sümpaatselt rahulikult räägib. Ja kuidagi kõik on hästi pingevaba ja siis see Jüri midagi huvitavalt ütleb see maja kohta, mis on kõrval. Ja siis nad natuke jalutavad koos ja kuidagi see nagu tore vestlus. Ja see Jüri küsib, kuule, kas vahetame mingi messengeri mingisugust numbrit. Ja siis teevad seda ja siis loo lõpp kiirelt on siis kiirendusega, et kuu aega hiljem on nagu täielik armastus ja super suhe ja räägib kõikidele teistele sõbrannadele ka, kellel veel meest ei ole. Et ta leidis endale nüüd selle elu armastuse ja no, ongi nagu armund ja nagu selline happy end nagu sellel lool. Ja nad on siiamaani koos. Ja mis ma selle looga alustasin on see, et mitte, et soovitada sul minna Poliina juurde, mis võibolla on ka hea mõte, ma olen nüüd ise käinud. Aga mis siis, kui Poliina ei ennustanud sellele naisele tulevikku, vaid aitas tal selle tuleviku ise endale luua? Mõistad sa seda Roland, seda pointi? Et ta läks ühe häälestusega ja tal tukis teissugune nägemus. Ennem tal oli võimatus tuleviku suunas. See, et kõik on halvasti, mul ei ole positiivse tuleviku selle teemaga ees. Pani ta enda ette maha vaatama, rääkima negatiivselt, nagu olema pettunud. Ja kui sa kaotas oma jõu ära. Ja korraga ma arvangi, et äkki väga head ennustajad ja kaardimoorid või kes iganes. Ei olegi mitte mingisugused tegelikult tuleviku selged nägijad, vaid nad on lihtsalt väga hea psühholoogid. Et nad taastavad inimestesse enese usu sellesse, mis on võimalik. Ja see enese usk paneb inimese käituma pisut aktiivsemalt. Vabastades taaskord nende sisemised nagu ressursid, enne kõike vitaalsuse ja energiavaru, mis muidu on nagu justkui jäätunud, tardunud nagu selline pikk lõputuna kestel talv. Ja selle uue energia, kes on väga palju ära teha. Ja seetõttu kõik algabki pihta energiast. Et noh, kui me mõtleme selle sisemise tunde peale, et see mulle täna saan nii selgeks, et kõik välised asjad, sest vaata, kui me räägime takistust ületamisest. Takistused on ainult teekonnal meie unistusteni. Mis takistusi me veel siis ületame? Me ületame mingi sisemisi takistusi, oma emotsioone, mõtteid, negatiivsust, aga see on ka ainult takistus, see pärast segab meid elamas oma unistust elu, mis iganes see tähendab kellegi jaoks. Ja siis meil on mingi välised takistused, eks ju. Meil on suhteprobleemid, terviseprobleemid, mingisugused meie kontrolli all olevad väliskeskkonna probleemid teatud määral. Ja siis me tahame et need valdkonnad meie elus hästi toimiks ja siis seal on mingid takistused. Seega kokkuvõttes takistus on psühholoogiline protsess. Mina kogen enda sest takistust. Ja samas kui mu sees on kõik hästi, siis ma saan asjadega paremini hakkama. Ja ma olen aru saanud, et see ei ole nii väga tehnika. Seetõttu ei saa siin webinaris ka jagada, et tee nii või tee nea asju enne kõike, vaid et tunne nii või tunne teisiti või mida teha, ma tunnetada, mida sa ei taha tunda. Sest vaata, ma alustasin koolitusi 2010 aasta olles restoranide teeninde. Ja väga paljude restoranide, kuna ma alustasin õige mõelda teenindusdisainerine, teenuse loojana, siin Rataskaevu 16 restoraniga, mis on täna 8 aastat TripAdvisori number 1 restoran ja edasi. Ja ma esimeste tegutsemisaastatel, umbes 2 aasta jooksul ma kohtusin, tõesti, äkki mingi 3000 teenindajaga. Ja üks huvitav asi, mis joonistus ikka jälle välja oli see, et väga paljud teenindajad ütlesid, et nad on oma elu suurima joot raha saanud oma sünnipäeval. Aga kus üks klient ei teadud, et neil on sünnipäev. Ja vaata, see on päris huvitav. Ma tavaliselt koolitustel küsin, et pakku miks, aga pakku sina, Roland, miks nad on saanud oma elu suurima joot raha oma sünnipäeval, isegi kui klient ei teadnud, et tal on sünnipäev. No sünnipäev on siis, esiteks on ju ise on tunne, nüüd elevus on sees on ju, kindlasti mingid sõbrad, inimesed on ju võibolla töökohas ka veel tehakse mingisugust, ma ei tea, kingitus või elistatakse või soovitakse õnne, ehk saad kogu aeg seda nüüd positiivset sellist nagu
energiat peale ja siis on nüüd endal nagu ka kohe hea tunne. Ne? Et mulle Üli tundub, ja et see point. nagu see. Üli ja point, aitäh, et selle välja tõid, vaata, et siit tulebki see nagu arusaamine. Töö on ju sünnipäeval täpselt sama. Sa pead ikka tegema teenindajal täpselt sama töö. Midagi ei ole välises keskkonnas muutunud. Aga sinu sisemine tunne sellel päeval on teistsugune. Mis iganes põhjustel, nagu sa välja tõid, eks ju. Ja kui tunne muutub, siis teo kvaliteet muutub. Ja kuna teo kvaliteet muutub, siis resultaat elus saab muutuda paremaks. Täpselt nagu sellises esimeses loos. Tunne muutus sellel naisel, teo kvaliteet muutus, resultaat sai muutuda teistsuguseks. Seega kõik andubki sellele sisemisele enesetundele. Kusjuures teine tööpäev, millal nad on öelnud, et nad on saanud kõige rohkem jootraha, on viimane tööpäev. Mitte siis, kui nad lähevad vallandatud, vaid siis, kui nad oma algatusel lähevad töölt ära. Ja siis on ka peas vaata, et mis see jama saab siin läbi. Nagu tihti reede inimeste jaoks on rõõmsam kui esmaspäev. Ja siis nad on nagu reede õhtul joviaalsemad. Tegi kommentaari seal ütles, et ta sai oma suurima jootraha vahetult ennem puhkust ja reisi. Ja, no täpselt, eks ju. Et see, sul tegib nagu positiivne ootus millegi suunal ja seda asja isenesest ei ole isegi veel juhtunud, see ei ole isegi saanud veel reisile. Aga see mõte sellest, et reis ootab mind ees, annab mulle jõudu. Ja ma käitun selle pealt teistmoodi ja elu peegeldab tagasi siis jutumärkides joot rahana, eks ju, kui sa oled teenindaja restoranis. Kui sa oled mille muu töö peal, võib-olla see edukalt läbi viidud koosolek, edukas müügitehing, parem mingisugune äri idee, tugevam sooritus jõusaalis. Mis iganes? Tugevam immuunsüsteem. Sest sa tunned ennast sisemiselt paremini ja et kui sa tunned paremini, siis see tähendab, et see ei ole mingi abstraktne tunne. Tunnete taga on biokeemia, ehk sul on teissugune hormonaal seisund kehas, sul ei ole stressihormoonid nii aktiivsed, kui nad muidu on. Sa suure tõusega ei pea kasutama oma sõltuvuskäitumusi, et oma stressi maandada. Ehk sa oled optimaalselt tugevas kohas. Ja kui me vaatame selle optimaalselt positiivse sisemise, nagu see sünnipäeva positiivsus, kui me laiendame seda üleüldse positiivsusele, et kui oluline on sõige sisemiselt hea tunne, siis minu jaoks on hästi huvitav, üks ma loen selle korras spikrist ette, mis ma olen kõrval ekraanil pandud, see on üks maailma pikaajalisemaid õnneuuringud, mis põhineb siis katoliiklastest nunnadel. Ja kõik need nunnad olid sündinud enne aastat 1917. Ja õppisid School Sisters of Notre Dame nimelises koolis Prantsusmaal. Ja siis neil noortel nullarel paluti siis iga päev pidada autobiograafilises vormis päevikud. 50 aastat hiljem otsustas grupp teadlasi nende autobiograafiat läbi töötada, et teada saada, kas see, kui õnnelikud olid nunnad oma 20-ndates, mõjutas nende ülejäänud elukäiku. Nagu see arvata võib vastusin jaata. Nunnad, kelle päevikud sisaldasid rohkem positiivseid mõtteid, elasid ligi 10 aastat kauem võrreldes nendega, kelle päevikute sisu oli nukravõitu või neutraalne. Ehk siis rõõmsate nunnade grupist, nunnad, kes olid siis 20-ndates eluaastates positiivsed, nendest elas 85-aastaseks 90% naisi. Neutraalsest või negatiivsest grupist elas sama vanaks ainult 34% naisi. Ja võtta, siit tulebki see positiivsuse dividend. See dividend viitab millelgi, mida me saame targa investeeringu tulemuse. Kui Poliina juures käik sisendas sellesse naisesse positiivsuse dividend oli mees, siis see oli tark investeering. Sünnipäeval positiivne olemine, sama tööd tehes, suurendab su teenintava tulu hulka positiivsuse tark investeering. 20. eluaastates oma kehaga, keha hoides nii-öelda heas biokeemilises supis, vältides nii-öelda stressihormoonide laastavat mõju oma organitele, oma ainevahetusele, oma immuunsüsteemile, oma unele. Ja olles nii-öelda optimaalses immuunsüsteemis, mis tähendab seda, et su seedimine on korras, sest kui su... Jama on selles, kui see negatiivne. Negatiivsus tähendab siis nii-öelda sellest võitle põgene režiimi meie organismi jaoks. Ja kuna loodus on meid disainid sedasi, et kui päriselt on vaja võidelda ja põgeneda, nii-öelda olla fight ja flightis, siis ongi kaks režiimi, asja lihtsustada. Fight, flight või selle vastu rest and digest. Ehk siis, kas ma põgenen, võitlen ja põgenen või ma olen nagu puhkan ja seedin. Aga need on vastandid. Ehk piltlikult öeldes, kui ma olen võitluses või põgenemises, et ma olen stressis nii-öelda. Ja kui ma põgenen kariloomana mingisuguse kiski eest, siis sellel ajal ma ei ole rest and digest, ei saa olla aktiivne. Mu keha ei tegele seedimisega.
sest pole pointi seedida, kui võib-olla 5 minuti pärast seedib keegi teine mind. Ja siit tulebki see loogika välja siis, et vaata, kui meil tänapäeval keegi taga ei aja, aga meie tähtajad ajavad taga, meie täitmumata unistused ajavad meid taga, meie ajagraafik ja vastamata e-mailid ajavad meid taga, meie nagu abielu probleemid ja lastega seotud probleemid ja igasugused mured, mida me enamasti mõtleme endale välja ja ka päris mured, ajavad meid taga. Ja meie keha on tihti see stressiseisundis, mis tähendab, et rahu ei ole, mis tähendab, et seedimine ei toimi nii hästi, kui ta võiks. Ja kui seedimine ei toimi, siis ei saa immuunsus hästi töötada, siis mul läheb ära vastupanu võimekus vähile erinevatele haigustele, ma muutun nõrgemaks. Ja siit tulebki see, et kuidas see 20. eluaastates positiivne ootuse suhtumine aitas neil nunnadel elada pikaaegs. Nagu kauem, sest neil keha oli paremas vormis. Nüüd võib-olla sina oled, mina olen juba 38, ma olen üli negatiivne olnud enamik oma elust. Ma ei taha surra varem, kuigi risk on, et ma suren 20 aastat varem, kuna ma olen juba olnud väga negatiivne, aga ma eeldan, et ka see, kui nunnad olid 20. positiivsed, ilmselt nad olid ka hilja. Ja nüüd ongi see, et nunnaks see 20. negatiivsed, see ei tähenda, et sa oled nagu su destini või sinu saatus on olla igavesti negatiivne. Et mis iganes vanuses oled, sa saad teha restardi ja hakata endaga töötama, sul on lihtsalt vaja teada, mis on optimaalne viis endaga töötamiseks, et sa ei kulutaks aega, nagu mina olen kulutanud 20 aastat, et avastada, mis töötab ja mis ei tööta. Ja samas nagu võiks kohe nagu küsida nagu sult, et nagu on üks nüüd test küsimus, et mida on tehtud, on üks nüüd mees, kuna ma hakkasin 28 aastaselt uurima, et miks ma siis õnnetuse hunnik olen, miks mul kõik asjad elus nagu halvasti lähevad. Ja siis ma leidsin nagu, ma tahtsin teada, kas on inimesi veel, noh, ma olin kaks pankrotti juba oli selleks ajaks olnud, mida oli kaks korda inimene, keda ma väga armastasin maha jätnud ja tervisega olid olnud esimesed tagasilöögid, mulle pidev selja valu ja nii edasi. Et siis oli nagu küsimus, et kas on uuritud inimesi, kelle läheb halvasti. Siis ma leidsin hoopis uuringu inimeste kohta, kelle läheb hästi. See oli ühe inglise professori poolt tehtud, Richard Wiseman on ta nimi Oxfordi ülikoolist. Ja tema uuris inimesi, kelle veab teistega võrreldes rohkem. Ja ta küsis nendelt inimestelt ühe küsimuse. Ma küsin selle sult. Ja sina sa chatis on võite enda jaoks panna selle numbri skaalal 1-7, lihtsalt üksteise jaoks te näete, mida te vastate. Mina praegu ei jõua seda vaadata, aga küsin selle Roland sult. Et kui sa peaksid see nädal lotot mängima, siis skaalal 1-7, kui kindel sa oled, et sa midagi võidad, sa võid mulle öelda nagu numbri, lihtsalt üks number. Kui ma lotot mängin, skaalal 1-7, jah? Jah. No selline 2. Tahai. Ja ma kujutan ette, et chatis tulevad erinevad numbrid seal, eks ju. Jah, antke märku chatis. Mõni paab 0, eks ju. Ja nüüd on huvitav, et kui Wiseman küsis selle sama küsimuse inimestelt, kes ise olid öelnud, et neil veab, nad ise tundsid, et veab, neil elus veab, ja nendelt inimesteks ütlesid, et neil ei vea, siis need inimesed, kes pidasid ennast inimesteks, kelle veab, need vastasid oluliselt suurema tõenäosusega sellele küsimusele hindega 7, versus need inimesed, kes arvasid, neil elus väga ei vea, kes vastasid sellega hindel 1. Aga mis on selle point? Vaata, inimesed, kellel veab, enda arvates, noh, lotos ei ole võimalik võita rohkem. See tähendab, et isegi kui nad arvavad hindega 7, et neil veab, siis need inimesed ei võida. Isegi kui nad olid kaks korda kõik rohkem kindlad oma võidus kui teised, siis need inimesed ei võida kaks korda rohkem lotoga. Kuid uskumus, et mul veab, toob kaasa selle, et ma proovin rohkem. Said sa sellest mõttest aru? Et võtta täpselt see sama asja, mida ma olen seni rääkinud. Uskumus, et mu mees on seal, paneb mind käituma selliselt, et see saab ka seal olla. Uskumus, et mul ei vea lotos, paneb mind mitte ostma piletit, mis võrdub sama, et uskumus, et ma ei tea, kliendid ei anna jotsi, paneb mind mitte pingutama, mis toob kaasa selle, et ma ei saa jotsi, sest pole ju mõtet. Aga uskumus, et täna on reede, mind ootab ees äge puhkus või nädalavahetus, paneb mind tähistama juba nagu olles veel mitte sinna nädalavahetusse isegi jõudnud. Ehk ma olen veel tööl, aga ma olen juba rõõmus. Ehk ma teen seda reede toimingut võib-olla paremini. Ehk kui ma saaks jotsi jälle selle tööst, mida iganes ma teen, siis ma võiks saada jotsi juba selle ees. Ehk taaskord, õnn on õnne eeldus. Ja see taandub ka sellisele uuringule või mitte uuringule või loole, mis pärineb aastas 1954. Kuni selle hetkeni, kuni 50-ndateni uskusid igasugused teadlased, sporditeadlased enne kõike, et inimene ei ole võimeline jooksma 1 miili alla 4 minuti. Seda peeti nagu füsioloogiliseks võimatuseks.
keegi polnud kunagi maailmas jooksnud ühte miili alla 4 minuti. Ja siis ühel suvalisel aprillikuu kuupäeval, aastal 1954, suvalises selles suhtes, et see oli vist üks tavaline päev, selle inimese jaoks nimega Roger Bannister, ta oli Oxfordis õppiv arsti tudeng, ta sõitis hommikul rongiga kooli, oli oma sõpradega tunnis, sõi nende sõpradega lõunat, siis istus rongi peale ja sõidis Cambridge'i ülikooli vahelisele nii-öelda sõpruskonna spordimängudele. Arsti tudeng. Ja siis lampi jooksis sellel päeval 1 miili alla 4 minuti. Maailma rekord, et keegi polnud kunagi seda ajalust saavutanud. Ja miks ma selle loo räägin, on see, et sama kuu jooksul jooksid kõik maailma, kes olid päris sportlasid, 1 miili alla 4 minuti. Ehk põhjus, miks nad ei suutnud seda teha, oli see, et peas oli uskumus, et see ei ole võimalik. Seega, mis iganes uskumused meil on võimalikuse kohta, need määravad ära selle, kui palju me tegutseme meile oluliste asjade kallal ja see loob siis mitte selle, et ma võidan kindlasti lotoga, aga see suurendab šanssi, et ma saan võita. Seega üks suurimaid takistusi meie teekonnal, meie unistustele ongi see, et meil on negatiivsed ootused tulevikul. Ma ütlen sulle, te kõik võite vastata siin, ma ütlen teile 7 väidet. Sa võid taustal ja sa pane ka samamoodi lihtsalt endale. Sul on sul Roland paperi vastakas? On täitsa olemas. Ma ütlen sulle 7 väidet ja sa vasta neile siis 10 palli skaalal, 1-10 ja kõik võivad seda teha. See on nagu ootus sinu tulevikule harjutus. Et ja see on siis nagu, kui suur on tõenäosus skaalal 1-10 tulevikus juhtub sinu kui üks järgmistest asjadest. Sa ei pea väiteid kirjutama, sa pane lihtsalt vastus. Esiteks, kui suur on tõenäosus skaalal 1-10, et tulevikus juhtub see, et sulle öeldakse, et sa oled väga andekas. Et sulle öeldakse, et sa näed noorem välja, kui sa tegelikult oled. Et su puhkus möödub mõnu ja naudinguga. Et sa saad kusagilt 500 eurot täiesti nagu oma planeeritavad tulu väliselt, mida võid kasutada täielikult enda tarbeks. Sa saavutad vähemalt ühe oma ambitsioonidest. Suhe perekonnaga areneb ja muutub veelgi paremaks. Ja viimane, et sinu saavutused toovad tunnustust ja tähelepanu. Oled sa kiire peast arvutaja, saad sa kokku lüüa, palju said? Kui ma ausalt ütlen, siis ma panin kõigile põhimõtteliselt 10. Nagu, suur osa nendest asjadest nagu, seda nagu tuleb päris tihti ette. Lahe. Mul on hea meel, et sa seda tegid. Et see on see sama vaata, et mida Wiseman avastas. Et see on see sama nagu, kas mul veab lotoga. Et inimesed, kellel veab, neil on tuleviku suhtes vastus kõikidele küsimustele suhteliselt kõrge hindega. Et neil on nagu ootus juba ette, et neid ootab ees piltlikult öeldes fantastiline elu. Tavaliselt koolitustel selle samale küsimustikule väga arvan, võib-olla ütleme 16 inimese suuruses gruppis vastab nii nagu sina üks inimene. Enamik inimesed on kuskil, sa saavad skooriks 53, ütleme kõige madalam on taas 37, sa näevad kuskil 57-64. Eks see näitab ilmselt ka praegu siin chatis, kui on inimestel erinevad hinded. Et me näeme kõik sellet positsioonid, kus me oleme tuleviku erinevad ja see on see sama nagu seega kõik. Millest me alustasime. Ja mida Poliina taitad teha, on näha su tuleviku paremini. Kuna sa näed tuleviku paremini, sa oled entusiastlikum olevikus. Kui sa oled entusiastlikum ja enesekindlam olevikus, siis ainult olevikus tehes tegusi lood sa seda tõenäosust, et sa saad selle tuleviku, mis sul on vaja. Ja see tõttu ongi, et see sinu optimaalselt töötav aju, mis on siis, mina nimetan seda positiivne aju, on ka optimaalselt töötav aju. Sest selle vastand on mitte optimaalselt töötav aju, sest kui see on negatiivne, siis sinu otsmikusagar ei tööta, sest su verevarustus on läinud sinu kuklas olevasse roomajaju, mida kutsutakse siis nagu sisaliku ajuks. Ja roomajate tasandil, see on nagu meie kõige primitiivsem osa meie ajust ja see on kõige vanem ürksem osa. Seda on arendanud evolutsioon üle 200 miljoni aasta. See on ülikiire, hästi reaktiivne. Me kõik oleme öelnud kellegile halvasti ja siis tagantjärgi pärast kahetsenud seda.
ja meil ei olnud see , et valikud ka ja see halvasti ütlemine tuli nagu spontaanselt . ja siis me pärast mõtleme , kuidas ma sain nii lollisti või nõmedalt öelda . aga see , kes pärast mõtleb , ongi sinu otsustus , agar ehk sinu inimese aju . aga jama on selles , et kui sa oled negatiivne ja sa oled stressis , siis looma aju alati võtab üle . ja sa muutud impulsiivseks , kui sa just ei ole tegelenud väga sügavate meditatiivsete praktikatega , mis aitab sul natukene seda reaktiivsust leevendada . seetõttu mindfulnessi meditatsioon on kindlasti asi , mida ma soovitan kõikidele . aga , et kui su verevarustus läheb rooma ja aju , siis juhtub see , et su suure pildi nägemise võimekus kaob ära . ja sul jääb ainult negatiivne stsenaarium oma peas . ja siis sa oled süüdistav teiste inimeste suunas ja olukordade suunas , siis sa oled ennast ära lõikav võimalustest , mis elus on , sa ei taha midagi teha . või sa siis lihtsalt ignoreerid probleeme ja tegeled mingite muude asjadega kui sellega , millega on päriselt vaja tegeleda . seega sinu optimaalselt töötav aju , kui sa otsmikus aga töötad , mis viitab sellele , et kui see tüli lõpeb , siis mõne aja pärast sa rahuned maha ja siis sa palud vabandust , sest sa saad aru , et nii ei oleks pidanud käituma , mis näitab , et sul tuli tarkus tagasi . aga tore oleks , kui see tarkus oleks sul ka siis olnud , kui sa lolli teo tegid , sest lolli tegu tehes sa oled väga ebaefektiivne oma elus , seepärast olles rumal oma käitumises , lood sa tagajärgi ehk takistusi juurde , millega sa pead tagantjärgi siis omakorda tegelema . ja kui sa saaks kohe võimalikult ruttu jätta halvasti ütlemata või impulsiivselt sõltuv selle , mis iganes sõltuvus sul on , seda mitte tegemata , söömata see kook endale sisse , siis on vähem probleeme , millega tulevikus tegeleda . ja siis üks näide veel sellest , et kui oluline on see optimaalselt töötav aju , on siis selline , et seesama Richard Wiseman tegi siukse katse , et andis katsealustele ajalehe ja palus neil katsealustel kokku lugeda , mitu fotot ajalehes on . tead sa sellest katsest , oled sa kuulnud sellest rohkem ? Vist ei ole isegi . jah , see on minu jaoks üks põnevaid katseid , mida ma olen kunagi kuulnud . ja enamike inimeste jaoks tundus see katse hästi lihtne . ja enamik suutsid siis need fotod kokku lugeda 2 minutiga . ja mõnel läks pisut kauem aega , sest nad igaks juhuks kontrollisid uuesti üle , mitu fotot on , lugesid igaks juhuks uuesti üle . aga tegelikkuses oleks sama katse võinud võtta aega ainult nagu mõned sekundid . Inimestel läks üle 2 minuti , aga oleks võinud võtta mõned sekundid , kuidas ? kohe ajakirja teisel leheküljel oli suurelt kirjutatud tekst , hästi suurelt . lõpeta lugemine . siin ajakirjas , ajalehes on 43 fotot . enamik inimesed ei märganud seda , aga mõned siiski märkasid . ja samamoodi keset ajakirja oli teine sama suur sõnum üle nagu lehe prinditud . lõpeta lugemine , ütle katse läbiviijale , et sa näed seda sõnumit ja küsi talt 100 eurot . tähendab 100 naela , sest sa teed Inglismaa . taaskord enamik inimesi jäid 100 naelast ilma , sest nad ei näinud kumbagi neist sõnumit , aga osad nägid . ja siis tekib küsimus , et millised inimesed neid sõnumeid nägid . ja vastus siis peitub inimestel , kellel isiksuse testide järgi oli madal neurootilisus . me eelmises , mis iganes see päev , iseendale rääkisime neurootilisusest . neurootilisus on siis suundumus olla negatiivne , muretseda , näha väikestes asjades suurt probleemi , karta tulevikku , tunda , et kõik on hästi-hästi raske ja keeruline ja väga kiiresti ärrituda . et kui ekstrovertsus käib kokku positiivse emotsioonidega , siis neurootilisus käib kokku madalate nii-öelda negatiivsete emotsioonidega . ehk siis inimesed , kellel oli madal neurootilisus ehk vähe negatiivseid emotsioone , nägid neid sõnumeid , mis tähendab , et nende aju suutis näha informatsiooni , mida teised ei suutnud . ehk siis neurootilised inimesed läksid nii pingesse neid ajal neid pilte lugedes , et neil kaastus suure pildi nägemise võimekus ära . aga seda suurt pilti on vaja näha selleks , et sa näeksid võimalusi seda sinu meest seal tänaval sulle vastu jalutamas . ja seda klienti , kellega on just praegu vaja suhelda , seda kolleegi , kellega on praegu vaja tegeleda , et sa näeksid võimalusi enda ümber . et sa ei peaks kogu aeg üksi siplema , vaid ja pingutama , mitu pilti on , vaid et sa näeks neid vihjeid ja vastuseid , elu ei oleks niisugune vaev . ja tänased uuringud näitavadki seda , et nii-öelda positiivselt mõtlev aju
Vaata, see vahe ongi, et kui inimene on negatiivne, siis ta nägemine muutub tunnel nägemiseks. Suur pilt kaab ära. Ta jääb nii-öelda ainult exit. Tal ei ole vaja näha kõrval lendavaid liblikaid, kui ta tiigri eest põgeneb ja iluseid lilli. See on ebaoluline. Ja siis, kui me rahuneme maha, siis meie pilt läheb jälle laiaks. Me hakkame nägema tähtsusetud asju just, kui me hakkame nägema neid liblikaid ja ilu end ümber. Ehk ka sõnumeid, mis ei ole otseselt seotud meie eesmärgiga, mis ütlevad, hei, vaata siia. Ehk neid vihjeid, siis me mõtlemegi, et kus osad inimesed tulevad geniaalsetele äriideedele? Üks 2014. aasta uuring näiteks tõi välja selle, et üks viiest eduka unicorni loonud startupi founderitest tuli selle unicorni ideele puhkusel olles. Aga miks? Sest puhkusel olles on inimene üldiselt rahuseisundis. Tema perspektiiv läheb laiaks. Ta perspektiiv läheb laiaks, ta ei ole kitsendunud oma fookusega, ta hakkab keskkonnas nägema seoseid, mida olles keskendunud oma fookusele me ei näe. Seega kui optimaalne aju ei ole mitte nii-öelda positiivne aju vaid, vaid positiivne aju, positiivses aju, ma pean silmas rahulik aju. Pinge vaba, mitte nagu entusiastlik ilmtingimata ja ihale või pühendunud, vaid rahulik ja stabiilne. Ja see tõttu ka mänguline ja rõõmus oma baas olemuse. Mitte rõõmus sellepärast, et midagi head juhtus, vaid lihtsalt ka rahulik rõõmus isegi siis, kui midagi head ei ole juhtunud. Vaid puht, mul on okei endaga olla. See on lõdvestunud seisund. Ja siis ongi huvitav, et uuringud näitavad, et sportlased, kes on nii-öelda sellest lõdvestunud seisundis, meeskonna spordis, näevad väljakul väga pingelises nagu välises tõmbluses, kellel õigel ajal sööta pall. Üliõpilased näevad keset koridori kõndides seina peal, kus teised näevad mööda stipendiumi saamise võimalusi. Äri inimesed näevad nagu lampi turul nisse, millesse panustada, kus hakata toodet arendama. Väga nagu rahulikult toimiva, optimaalselt funktsioneeriva ajuga töötajad organisatsioonides näevad karjääri edendamise võimalusi. Kokkuvõttes see on see, mis on see positiivsuse dividendid, mis on see, et mida negatiivsuses me ei näe. Me oleme nagu üksi. Kõik on, sõltub minust, ma kõik on juba raske ja elus nii-öelda päästerõngad on ära võetud. Ja seda ongi, et vaata, põhiline takistus, kuna see takistuste ületamisest me just räägime, põhiline takistus, mis vajabki ületamist, on ise enda negatiivsus. Midagi muud suurendusega ei ole vaja ületada. Ja see sama neurootilisus. Ja siis on selline mees nagu professor Dennis Profit, kõlab naljakalt see nimi, aga Virginia ülikoolis tõestas näiteks 2006 aasta aju uuringutega seda, kuidas inimese meeleseisund mõjutab tema taju. Ja selgus näiteks, kuna ta töötas Ameerika sõjaväe jaoks, kus see info oli hästi oluline. Kuna kui sõdur on avatud, siis ta võib olla negatiivne ja hirmu. Selgus, et kui me oleme negatiivsed või väsinud ja väsimus enamikel inimestel käib kokku negatiivsusega. Seda puhkus on üli oluline, et kui sa tahad olla nagu optimaalselt seisundis, sa ei saa ignoreerida oma und. Kui me oleme negatiivsed tunduvad sõduritele, näiteks nende ajudele, mäed, mida nad peavad ületama selleks, et jõuda nagu extraction pointini, kus neil on tulnud, ma ei tea, kus see eesti keeles on, kui on helikopter tund neile järgi, et nad peavad jõudma haavatuna nende mägede. Neile tunduvad negatiivses olla mäed oluliselt suuremad, ehk siis raskemad ületamiseks. Ja seljakotid tunduvad neid oluliselt raskemad kui need teistel, kes ei ole negatiivsed. Ja see ei puuduta ainult nii-öelda sõjaväe olukordi või matkamist. See puudutab kõike. Sama uuring tõestas, et kui me oleme negatiivsed, siis kõik kohustused, ja meie kõik elukoosnud pigitest kohustusest, aga kõik kohustused tunduvad meile raskemad. Takistused tunduvad ületamatu. Ja elu üleüldse tundub nagu väga raske. Seega mind huvitabki selle kõige taustase, millest ma ka selle koolitusel hästi põhjalikult räägin, see neurobioloogiline osa, et me saaks aru, et see positiivsus ei ole lihtsalt mingisugune, jah, olen positiivne, vaid seal taga on ajukeemia. Ja seda saab manipuleerida heas mõttes enda kasuks ja kui me sellega ei tegele, siis see kipub minema tihti meie enda kahjuks. Sest elu ja väliskeskkond tihti on väga negatiivsus soos. Ja siis ongi jama selles, et kui me oleme seal negatiivsus, siis me ei taha öelda elule jaa, me ei taha teha koostööd. Me ütleme pigem hästi kergesti ei, ütleme kliendile ei ole võimalik, siis aga jõtsi, ütleme nendele potentsiaalsetele kandidaatile ei lähe Poliina juurde, ütleme pole mõtet.
ütleme ei ja ei saab meie peamiseks sõnaks. Sest üks sõna veel, millega saab seda nii-öelda lapse aju kirjeldada, ongi nii-öelda reptiili aju kirjeldus on lapse aju. Sest lapsel hakkab see otsmikus aga nagu saa, eriti kõvasti arenema alles peale 10. eluaastat. Ja seda on laps väga tugevalt nüüd see emotsionaalse aju ohver. Ja see on lapse üks peamiseid sõnu väike lapsel ongi ei. Ja siis teine on minu. Ja vaata see on, kui me oleme täiskasvanuna stressis, siis aktiveeruvad meie nii-öelda ülksed ajuosad. Ja kuna aju toimub põhimõtteliselt use it or lose it. Ja kuna enne 10. eluaastat sa olid väga palju negatiivne, siis need nii-öelda rajad sinu ajus on üpris tugevasti sisse tallatud. Kus sa samamoodi täiskasvanud nüüd, kui sa on keeruline, ütleb kõigepealt ei saa, ei ole võimalik, ei jaksa, ei taha. Või siis minu, mis tähendab, et sa ei jaga ennast, ei jaga oma ressursse aega. Sest sul pole lihtsalt selleks tundub, et sul ei ole jõud. Ja seega minu enda seisukohalt ongi süga arusaamine täna, et kõige olulisem väljakutse, mis inimestel üldse on, millele ma ka kohe selle koolituse olen pühendunud. Ja põhjus, miks ma selle avalikuks tegin, sest see on üks koolitus, kus ei ole kordagi olnud 10 aasta jooksul hetke, kui mõni vahet pole mis positsiooni inimene, kes selles ettevõttes osales ei oleks öelnud, küsinud, Alar, kas sa teeb ka seda avalikult, sest seda sama infot peaks kuulma kõik. Noored inimesed, seda peaks kuulama. Ma tahaks, et mu abikaasa kuuleks seda, mu mees kuuleks seda, keegi kuuleks, mu sõber kuuleks. Aga kuna mul ei ole endal olnud ajalistega energia ja ressurssi, et seda korraldada, siis ma ei ole saanud seni seda võimalust pakkuda. Aga täna see lõpuks mu abikaasa tuli mulle appi ja me teeme selle kevadel. Ja selle fookus ongi mõista enne kõik, kuidas mõne emotsioonid toimivad. Et põhiline väljakutse ongi negatiivsed emotsiooniga toimetulek. Sest vaata, kui me räägime takistust ülestamisest, mis iganes on takistus, kõige väiksemast asjast selleni, et sa oled liikluses ja üks auto sõidab su ees aeglaselt, liiga aeglaselt sinu arvates. Või mingi suurem takistus, sa jääd kuugi olulisele kohtumisele hiljaks ja sellel on võib-olla selle sinu jaoks mingisugune, ma ei tea, sinu arvates hirm tekib, et midagi võib halvasti minna, mis iganes. Sul ei ole seda meest või mis asi see sinu takistus on? Ma ei tea, eks ju, kas sul on sinu takistus. Võibolla on mingi raske haigus avastati su emal 4. staadiumi vähk, nagu ma enda sõbral avastati eelmine nädal. Et su takistus, aga iga negatiivse takistusega tekib emotsioon, mida võime kutsuda siis negatiivseks, mis on vastupanu sellele asjale, mis just juhtus. Ja seda peamine asi, mida me peame õppima ületama, no ise enda vastupanu elule. Sest võtta esimene jama on see, et kui mul see negatiivne emotsioon tekis, siis nagu ma rääksin aju järgi, ma olen läinud Rooma jaju. Mul kaab lahendus ära sellele, kui ma olen Rooma jajus. Ma näen ainult probleemi, kui ma olen negatiivne. Enamik inimesed on kogelt, et sa vaidled kellegagi. See on jumal närvi, sest tundub, et teine on loll. Ja sa oled närvi, et sa ei suuda hakata eda paika panna, sa tahaks teda alandada kusagile nurka ära, eks ju, ja võita selle vaidlusega, see ei tule seda idee. Ja see läheb mingi aeg mööda ja siis sa rahuned maha. Siis tuled oma Rooma jäust välja ja siis tuleb sõike, kurat, ma oleks pead talle niimoodi ütlema. Tead sa seda, Roland? Geniaalne mõtted tulevad siis, kui nagu, nendega pole enam midagi just teha. Ja sest vaidluse ajal neid ei tule, sest sa pinges. See su aju ei ole mõeldud looma lahendusi pingeseisundis. Pingeseisundis meie aju on loodud kasutama ainult automaatpiloodile varem õpitud lahendusi. Aga olles tänapäeva maailmas, me saa kasutada varem õpituid lahendusi igavesti, sest keskkond on kogu aeg muutunud ja see varem õpitu ei pruugi alati olla õige. Kui ma lapsepõlves õppisin teatud käitumismustrid läbi negatiivsuse või võituse või jonni või trotsi või vihastamise või mis iganes, nendega olukordi lahendama, ma ei saa töö kollektiivis nende emotsioonidega nagu karjääri redelil tõusta. Vähemalt väga paljudes modernsetes organisatsioonis mitte või hoida oma töötajaid rõõmsana, et nad konkurendi juurde tööle ei lähe. Ja teine probleem ongi see, et kui ma olen juba negatiivses emotsioonis, siis negatiivne emotsioon ei takista ainult selget mõtlemist ja toidu seedimist, vaid see takistab ka emotsionaalse läheduse saavutamist teiste inimestega. Sest vaata negatiivsena, nagu ma rääksin, on see minu, mitte meie.
mis tähendab seda, et enamik inimesed suudavad samastuda sellega, et kui sa oma abikaasa või elukaasase peal vihane, trots solvunud, siis taha teda nagu paitada, sa ei taha teest hoolitseda, sa ei taha talle midagi kinkida, sa ei taha talle anda, sa tahaks, et ta kannataks. Ehk su kaab ära lähedus. Lähedus on pakkumise oskus ja võimekus. Ja sul kõige hullem on, sul kaab ka ära empaatia. Ehk sul kaab aru, ära see aru saamine, miks teine on nõme. Ja sul jääb ainult hinnangulisus. Ja olles hinnanguline, ütleme me haavavaid asju, mis nagu ma enne rääksin, tekitavad ellu takistusi juurde. See on selline nagu surnud ringi teema ja põnev, eks, et kuidas sellega siis tegeled. Ja mis on nagu peamine probleem on see, et ma olen avastanud, et enamik inimesed, mina seal hulgas, kuhu nad siis lähevad oma negatiivset emotsioonide eest, on see, et nad lähevad mõnda sõltuvuskäitumusse. Ehk mingisugusesse kohta, kus nad on õppinud põgenema oma negatiivsete tunnete eest. Ja see tõttu ongi, et enamik inimesi põgeneb oma negatiivsete tunnete eest tegevusse. Mingi asja tegevusse või mingi asja tarbimisse. Vahet pole, kas see on porno, see on alko, see on narko, see on mingi lugemine. Lihtsalt loen raamatuid, aga mitte selleks, et mul on huvi lugeda, või sellepärast, et olen ärev. See on mingi sotsmeedia, see on mingi Netflix. Mõned inimesed teaks 7 korda nädalas trenni tegemine. Optimaalsusest selgelt väljas olev hulk aega sotsialiseerumist, mis iganes on. Aga jama on selles, et mida ma täna on teada saanud, on see, et see teeb negatiivsed tunded veel tugevamaks. Üks lause, mille võiks üles kirjutada, on see, et naudingu otsing valu vältimise hinnaga suurendab kannatust. Ehk kui ma otsin naudinguid elus selleks, et mitte kannatada, siis ma tekitan endale kannatust juurde. Ja võtta, siin taga ongi selline loogika, et see osa meie ajust, mis genereerib naudingut, on sama osa meie ajust, mis genereerib kannatust. Ja see balans, hästi niimoodi nagu lihtsuselt rääkides, on minu jaoks hästi oluline teema, mille ma olen avastanud see, et igakord, kui miski sul on mingi asi, mis siin väga stimuleerib. Minu jaoks on olnud 2 sõltuvust, millega ma elus pidan tegelema, ongi porno, millest ma rääksin täitsa pekkis podcastis ja teine oli kanepi suitsetamine aastal 2010 kuni 2013, millest ma olin täis sõltada. Ja kui mingi, sul on sinu oma sõltuvus, siis see vahet pole, kas on šokolaadi söömine või Netflixi vaatamine rohkem, kui võiksid vaadata, sa mõtled kogu aeg sellel Netflixil, mis iganes asi. Et sa saad asja on sinu jaoks sõltuvus siis, kui sa plaanid seda asja kasutada ja siis mingi põhjusel sa ei saa, siis sul tekib negatiivne emotsioon ja paha meel. Et näiteks, kuna mul alkoholist on täiesti suva, seega kui mul nagu täna õhtul alkoholi juua ei saa, mul on täiesti suva. Aga inimene, kes on alkoholist sõltuvuses, kuna ta on soov täna õhtul natuke veini juua ja kui ta ei saa, siis tal tekib pisut negatiivne emotsioon sellega. See on märk sellest, et see asi võib olla sõltuvus. Ja nüüd ongi see, et kui sa mingisugune stiimul, kuhu sa oma fookuse paned, et sealt rahu saada oma negatiivsetest emotsioonidest, siis juhtub see, et esialgus asi on väga mõnus. Näiteks kui ma vaatan nagu kord 2, 3, 6 Netflix. Ja kui ma pole seda kogu aega vaadan, see on selge, no, see ei ole minu üks sõltuvus, kui ma seda vaatan nii vähe. Siis see on esimene episoodi vaatamine alati tohutult nauditav, sest ma saan sest tohutult dopamiini. Ja enamki inimesed, kes ei suuda ühe selle episoodiga leppida, nad peavad vaatama 2, 3, 4, nad on binge watchimisse nii-öelda, vaatavad järjest mitu. Ja nad avastavad, et iga järgneva episoodiga see naudingu hulk, mida nad sellest saavad, läheb väiksemaks. Ja see ongi see, kuidas dopamiin ajus töötab. Esimene asi, esimene kord, ükskõik mida, see on hästi suure naudingu potentsiaali. Aga siis iga järgnev läheb nauding väiksemaks ja ebamugavus tunne lõpuks suuremaks. Ja mida soovitan teha on see, et kui sa järgmine kord näiteks Netflixi vaatad või lähed mingisuguses sotsmeediasaiti ja hakkad seal sirvima, siis enamike inimesed nagu võtavad ühe osa Netflixi ära ja siis tekib nagu vajadus vaadata kohe teine otsa. Ja nad arvad, et nad tahavad teist osa vaadata sellepärast, et neil on põnev. Aga mille pärast nad tegelt seda vaatavad, lisaks põnevusel on see, et see üks osa, sest kuna ajust nauding ja ebamugavus käivad käsi käes, see ühest Netflixis saadav nauding tekitas tegelikult sama palju ebamugavust. Aga kuna me ei oska ebamugavust tunde elus, ebamugavate emotsiooniga toime tulla, siis me tihti läheme kohe uue naudingu juurde, teise osani. Või
lähen teen midagi muud selle Netflixi asemel, mingi muud tegevust, mis on naudita. Aga kui ma võtaksin pausi ja ma ei vaataks seda järgmist osa, võtaks 5 minutit pausi ja vaaks silma kinni ja lihtsalt tunneks, mida ma praegu tunnen peale seda ühte osa. Vaaks timeri 5 minutit, siis ma võin kihla vedada, et on üli vähe inimesiga üldse, kes suudaks 5 minutit ja ainult, mida sa 5 minutit tegema pead, on istuma ja tundma, mis tunne on olla sina. Kõik, mis emotsioonid su kehas käivad. Enamik inimesed ei suuda 3 minutit istuda, nii tegime ärevus. Ja tegime, nagu mida ma siin istun, mõtled, hakkavad ütlema, et see on aja raiske, me võiks midagi kasulikku teha. Vaataks juba järgmist osa, ah, see on mõtetu, mida Alar soovitas. Aga kui sa selle ärevuse jutuga püsid ja tunned seda ebamugavust ja vastikust, mis on, et sa ei saa teha, mida sa just kui tahaks, siis see on märk sellest, et sa hakkad aru saama, kuidas su aju töötab. See tund aega naudingut genereeris sulle piisavalt ebamugavust, mida sa ei saanud muidu kunagi tunda sellepärast, et sa vaatsid järgmise Netflixi osa sinna otsa. Ja siis, kuna läbi 2 Netflixi osa on sul nüüd veel rohkem ebamugavust tekinud, siis sa igal juhul pead võtma 3. ja 4. võib-olla, siis saab pärast täiesti kunnatud. Või oled sõike ärritud kergesti või pahur pisut. Ja mis siis nagu aju puhul toimib, juhtub ongi see, et kui me mingi oma elus on, me igal ühel on oma mingi sõltuvus allikas, kui sa sinna panustad uuesti, siis aja jooksul selles saadav nauding muutub järjest väiksemaks. Ta ei anna sulle seda, mida ta enne mainis. Ja see ebamugavus, mis sellele tegevusele järgneb, lühiajaline ja pikaajaline muutub järjest tugevamaks. Mäletan, kui ma kanepi sõltlan olin, siis algul, kui ma selle avastasin, see minu jaoks nii võimas kogemus. See oli nagu, ma suitsetasin võib-olla 1 kuus. See oli nagu nii nagu naudingu rohke kogemus, tohutud, inspireeriv nii edasi. Ja kui see lõpuks, kui ma olin täis sõltlane, siis ma suitsetasin peaaegu iga päev. Ja mitte kunagi iga päev suitsetades ei saanud ma elan seda kogemust, mida ma alguses sain. Ja siis vaheetapil oli selline, et siis kui ma ei suitsetan, siis ma tussin ärevust. Ja siis mulle tundus igakord, kui ma suitsetan, siis kadus ärevus ära. Aga lõpuks ma olin jõudnud sinna, et isegi kui ma suitsetasin, siis oli ärevus. Kuni lõpuks jäigi ärevus. Ja see ongi, kuidas sõltuvused töötavad. Kui me ei tegele oma negatiivset emotsioonidega targemini ja läheme ükskõik millisesse sõltuvusse. Algul on seal väga palju naudingut. Aja jooksul jääb nauding väärest vähemaks. Ärevus, ebamugavus, depressioon, erinevad meeleolu häired lähevad järjest suuremaks. Kuni kogu mu elu on ainult üks meeleolu häire. Ja kus mitte miski enam mind õnnelikuks ei tee. Ja minu jaoks oligi nagu nii huvitav avastada üks uuring, mis oli meeste kohta, kes olid alkohoolikud. Ja sellestest sõltuvustest välja saamine nagu nõuab miinimum 4 nädalat sellest asjast täielikult eemal olemist. Ja see on nagu 2 nädalat, on enamasti ükskõik, mis sõltuvus sul on postimehe lugemisest kasvi. On täielik nagu error, sa tunned ennast reaalselt halvasti. Aga umbes 4 nädalaga võib oodata teatud tulemus. Ja muidugi see on keerukam teema ja ma räägin sellest koolitusalt täpsemalt. Aga näiteks oli grupp mehi, kes olid kõik alkohoolikud ja neil oli tugev alkoholi sõltuvus. Ja need olid ka samal ajal nagu kliiniliselt depressioonis. Ja siis nad võeti 4 nädalaks haiglasse, kus neil ei olnud võimalik tarbida alkoholi. Ja nende depressiooniga ei tegeletud üldse. Ja mis siis 4 nädalaga juhtus oli see, et peale 4 nädalat ilma tilkagi alkoholi joomata oli 80% meestest saanud vabaks ka depressioonist, kliinilisest depressioonist. Mis tähendab seda, et kui nad muidu oleks teinud arsti juurde ja arst oleks pakkunud nende antidepressante, siis oleks olnud vale strateegia. Sest antidepressandid ja psühhoteraapia omab ainult statistiliselt, et umbes 50% inimesi saab nendest abi. Aga kui see depressioon ei ole seotud mingisuguse traumaga, või lapsepõlve väärkohtlemisega või stressiga su elus, vaid on tagajärg sellele, et sa oled sõltuvuses millestki. Ja kui sa ainult selles sõltuvuse oma elust maha saad ja siis kaab depressioon ära, siis see märk sellest, et meie tänapäeva depressioonid tekitavadki meile, tekivadki sõltuvuste tulemusena. Ja siin ongi vaata surnud ring. Sul on keeruline endaga olla ja kuna sul on keeruline endaga olla oma negatiivsed emotsioonidega, siis sa otsid endale nii-öelda valuvaigist. Aga kui sa võtad valuvaigisti, siis see valuvaigisti ajas, kui sa sinna kogu aeg panustad ühele valuvaigistile, tekitab valu veelgi rohkem juurde. Seega, mis on siis lahendus?
ja lahendus minu jaoks ongi see, et ma ütlesin, et sa pead võtma 4 nädalat, enamik inimestel mingi sõltuvus, sa pead võtma 4 nädalat sest täieliku pausi. Ja selle praktika, selle pausi alguses on ülioluline mindfulness meditatsioonilaadne praktika, kus sa lihtsalt istud 20 minutit, 30 minutit, 45 minutit. Mina istun praegu kumbes 2 tundi päevas. Igal ühel on oma aeg, palju sa saab. Ja koged oma negatiivseid emotsioone, aga mitte ainult sa koged kõiki emotsioone, sa koged kõike, mis su sees toimub. Seal hulgas oma mõtteid, mis sul on, sa ei tegele enda see rahustamisega. Ja siis ja enamik inimesed võid avastada, et kui nad lihtsalt jäävad ise endaga istuma ja ilma midagi ei tee, sa ei kuula muusikat, sa ei keskendu hingamisele, sa ei loe mingit mantrat, sa ei visualiseeri midagi, sa lihtsalt istud ühe koha peal liikumatult ja tunned kõike, mida sa koged, kõike, mida sa koged. Siis esialgu võib sul tekida tunne, et kõik läheb elus veel hullemaks, sest nüüd sa oled silmitsi kogu selle negatiivsete mõtete ja emotsioonide ja tunnete virvarriga, mille sa oled aastate jooksul õppinud endas ära tuimestama ja mille sa oled õppinud põgenema edusse, töösse, tarbimisse, tegutsemisse, kellegi aitamisse, millegi loomisesse, kasulik olemisse, kuhu iganes. Ja aja jooksul õpid sa oma raskete emotsioonidega olema nii, nagu sa oleksid võib-olla väikse lapsega, kellel on keeruline, kes nutab ja kellele sa ei hakka nagu, kelle peale sa ei hakka karjuma, et ta nutab, kelle peale sa ei saa pahaseks, et ta tunneb ennast nii, nagu ta tunneb, või kelle sa suudad lohutada ja kelle sa suudad olla toeks. Ja võib-olla see ongi nagu sõike, et sõike nagu take away ennem kui me läheme küsimusteni on see, et üks app, mida ma väga soovitan, tal on nimi Undo Natural Meditation App Undo. Alusta sellest, see aitab sellel teekonnal oma negatiivsusega toime tulla, et see on see põhitakistus, mis sa vaja ületada. Ja positiivsusega ei pea eraldi tegelema. Positiivsus on meie naturaalne seisund. See ei ole probleem. See ei ole asi, mida arendada, sest see on juba olemas. Ainus, millega on vaja õppida toime tulema, on see, mis on positiivsuse sees. Ehk selle optimaalselt töötava aju ees, see enda stress ja ärevus. Ja kuna meil paljudel ei ole lapsepõlvest on häid eeskujusi, sest vaata lapsed sünnivad ilma oskuseta rahuneda, nad õpivad seda keskkonnast, siis me peame õppima oskuseid rahuneda ja ennast rahustada siis täiskasvanuna. Ja see on see, mina käin ka, ma olen see aasta on 40 päeva vaikuse laagris, et sama appi tegijad selle Andul, seal on selline site nagu quietretreats.co. Meil on üks retriit ka mais, kuhu võimalik soovitan kaaluda minna, lihtsalt olla vaikuses ja õppida olema endaga. Või siis see minu koolitus, mis on mais tulemas, mis on siis kogu minu 20 aasta, 22 aasta kokku pandud õppe, õppides üle maailma erinevates kohtades, õppides New Yorkis, õppides Hollandis, õppides Inglismaa, õppides tõesti Hispaanias väga erinevates instituutides, psühhosünteesi akadeemias, Circling Instituutis, ma olen Elinaga ka rahvusvaheliselt litsentseeritud mindfulness-based cognitive therapy õpetaja Eestis. Ma olen väga palju seda õppinud ja ma olen see kõik pand sinna 2 päeva kokku, et selle teemaga saaks tõesti hästi sügavuti töötada ja saada endale sõike praktiline teejuhis, kuidas siis oma takistustega igapäevaselt veelgi efektiivsemalt toime tulla. Aga ma loodan, et juba sellest oli mingit kasu ja inspiratsiooni, mida me praegu rääkisime. Ja siia on terve hulk tulnud ka positiivsed kommentaare inimeste osas, kes on tunnevad ennast ära ja samastuvad sinuga hästi ja kes on siin väga tänulik, et otsustas tulla siia, et oli nii-öelda valik, et kas tulla siia või minna kuskile trenni või mujale, aga väga, väga tänulikud ja mina samamoodi, et jälle nii-öelda, nagu ma algus ütlesin, ma tean, et tuleb alati nagu head asju ja ma ise võtsin ka päris niisuguse tead nagu õppetunid või mõtted eratsult välja siin, et see selline tegelikult meil selline nagu tuleviku loomine käib täna olevikus on ju. Et see täna on ju see otsus on ju, et kes tegi selle otsus, et tulla siia veebiseminarile, nüüd tegelikult see otsus juba võib nagu mõjutada tema elu nagu märkimisväärselt on ju. Et ma tean ise, samamoodi on ju sellises pikalt enesearengu teel olles, kuidas selline ühel koolitusel käimine pole nagu
täielikult elu muutev ja selleks, et sellele koolitusele minna, ma mäletan ka väga palju kordi, kus ma olin nagu see, et kas minna või mitte nagu, no, ja mõnele asjale nagu ära öelnud, on ju, aga samas siis need korrad, kui ma olen selle otsuse teinud, on ju, siis sellel hetkel ma tegelikult juba loon selle, mis seal kõik edasi tuleb. On ju. Ja et see on nagu selles mõttes nagu hästi oluline point, mis sa teid nagu välja, on ju, et see selline olevikus, sa lood seda tulevik, on ju, ja see seisund on ju ka, on ju, jälle, on ju, et seda on nagu kohati üksi on nagu keeruline nagu sellesse nagu positiivsesse minna, kui see on nagu hullult negatiivne, on nagu endas nagu sees ja sul on nagu ümbert tuleb ka veel sõda ja mingisugused viirused, värgid, kõik see asi on ju ja siis inimesed ümber räägivad sellest on ju, et siis on vaja neid hetki, kus sa võtad nagu astud sellest nagu välja on ju ja selleks on nagu, ongi nagu see, mis sina teed on imeline on ju, et see on nagu koht, kus sa saad tulla ja korra astuda nagu, oota, ma ei pea sellel rongil olema, ma ei pea nii-öelda seda binge vatsima kogu seda nii-öelda möllu, mis ümber ringi käib, vaid ma saan nagu sellelt rongilt maha astuda ja vaadata, et okei, et mis see tegelikult, nagu, mis ma tegelikult oma elus tahan luua, ja mida ma, mis seisundit mul on vaja luua ja kuidas nii-öelda reaalsuses nii-öelda oma elu muuta selliseks, nagu, et see oleks nagu nauditav, et see ei oleks nagu pidev selline piin. nagu on ju paljude inimeste jaoks see on ju ja ka minu jaoks ma tunnist mäletan, nagu, kuidas aastaid ikkagi ma mäletan seda, et ma nüüdke välja paistan selline nagu rõõmsameelne ja positiivne ja sõbralik on ja ka mäletan, kuidas sees oli aeg, kus oli nüüdke nagu korralik möll, nagu vahest nagu rusikaga lööd vastu seina, nagu midagi ütle välja, aga sees mine nüüdke nagu sees käib nagu möll on ju. Ja et see on nagu see, mis sa just ära on ju. Ja siis on hästi lihtne minna täpselt nendesse igasugustesse sõltuvustesse on ju. On siis minu jaoks on tihti, see on ka mingite asjade, ma ei tea, söömine on ju või siis asjade tegemine on ju. Et ma nüüd on ju teen järjest igasugused asju ja võtan jälle uusi projekte ette ja nagu, et noh, see on nagu asi, kus ma näen, ma ikka aegaelt nii-öelda astun sisse on ju ja jälle nii-öelda endale meelde tuletada, et sealt nagu maha astuda on ju. Nii et ühesõnaga, mina võtsin siit küll juba sellest nagu väga palju kaasa ja meil on kindlasti, me teeme kohe nii-öelda, anname su võimalusega nagu küsimustele, küsimuse esitada ja meil on siin paar tükka ka tulnud ja küsime Alarit siis, mis ta nii-öelda mõtted nende asjade osas on, aga ma korra, ma teeks sellise põneva hetke ka ära, et kui me räägime siin ise nii-öelda sellest olevikus oma tuleviku loomisest, siis ja sa tõid hästi ka selle, et see positiivne ootus, et kui suur on tõenäosus, ma küsin, et kui suur on tõenäosus, kui suur tõenäosus sa hindad praegu, kes sa vaatad seda, et sina oled see, kes võidab selle Alari koolituse positiivsuse dividendid, mis toimub siis 26-27 mai, sest me ühe anname kohe ära. Ja teine asi on see selle juures, et üks asi võib ju sellised positiivselt mõelda ja mõelda, et oh, nagu natuke nagu minu jaoks selle loteriiga oli, et nagu, et noh, ma ei tea, nagu, et ma nagu, noh, et see ei ole nagu asi, mille peal ma panustan või ma elu üles ehita, on ju. Et nüüd teine pool sellest, on ju, et kui sa siin viskad, on ju, 10 või keegi põneb siin vaata 110 ja 100 ja nedasi, on ju, siis vaata oma kalendrisse, kas sul see 26-7 mai on üldse vaba. Me anname selle ära sellel inimesel, kes päriselt saab sinna tulla ja võibolla sa juba nii-öelda, ma ei tea, paned endale kalendrisse kirja, et positiivsuse dividendid toimub selleni. Aga enne ma kohe varsti siis loosin ka välja selle kellelegi, aga ma annaks Alar sulle võibolla paar sõna veel, et sa natuke jagaks, et mis see koolitus endast kujutab, et mis me siin ära anname inimestele, kus nad 2 päeva saavad osaleda. Ja ma tahan alustada sellest mõttest, aitäh sulle, et mis sa mainisid vaata enem see, et see võib olla millegi alguseks ju, nagu ma rääkisime looma olevikus tuleviku ühel, sa tõid näite ühel koolitusel käimine võib muuta tuleviku. Ma tõen näiteks 3 inimest kohe kiiresti meelde, et näiteks Rain Tunger, kes osales sellel samal koolitusel selle esimese, nii-öelda 12 aastat nüüd seda koolitust täiustunud ja tuunid, osales 12 aastat nii-öelda varem, see on nagu iPhone'i esimesel versioonil sellest koolitusest, eks ju. Oli kunagi Controvento töötab teenindaja. Täna on ta siis 4 restorani juht. Tal on rataskaavu 16, on tema üks restoran, mis on 10 aastat varsti olnud järjest Tallinna TripAdvisor number 1 restoran. Elu on tema enu sõnul täielikult muutunud ja see elu muutus ta sellel konkreetsel koolitusel osaledes. See on trainit üle küsida, kas ma liialdan või ta tunneb nii. Siis näiteks Joonas Tani, kes oli kunagi üks tema restoranist töötaja, kes siis osales 3 aastat hiljem juba rataskaevus, kui selle samal koolitusel, mis Rain siis tellis positiivsuse dividendid nii-öelda teenindajatele.
Ta oli lihtsalt üks teenindaja, Tartus Tallinna tulnud tüüp, käis Vilde ja Valdis Tartus tööl, päevad kolusid seda, et jõi õlut ja teenis jotsi ja lootis siis õhtul minna Toomemäele või siis Tallinnasse tulles Musumäele jooma. Käis selle koolitusele korraga, mis see ongi kogu ma ambitsioon, minu potentsiaal, see või? Täna elab ta Šveitsis, ta on viie spordiklubi omanik, ta on olnud kohalikus meedias teenikate ja ideed tagajärjel, millest me sellel koolitusel just rääkisime. Kuna ma rääksin inimestest, kellel veab võrreldes teistegi rohkem, et ma osad asjad rääksin siin ära, aga suurem pilt, mida nad teisiti teevad, saite selle koolitusel ja ta viis need ellu ja see tagajärje. Või siis Marilis, ma ei saa ta perekonna nime kätte, aga kes oli 2013 või 14 aastal Villa Vesseti teenindaja Pärnus, käis koolitusel, eristas mulle 2018 aastal, ütles Alar, nüüd on aeg sulle öelda aitäh, sellepärast see, mida sa õpetad, töötab selle koolituse, ma hakkasin mõtlema teistmoodi, selle tulemise hakkasin käituma teistmoodi. Täna tehti mulle pakkumine, vahepeal siis juhtunud, tal tehti pakkumine saada strandi teenindusjuhiks, siis ta sai Head on Spa tegevjuhiks ja siis ta tehti pakkumine saada Pärnu kõige suuremaks, nii-öelda suurima ettevõtte juhiks, tegevjuhiks, eks ta on täna seni Pärnu Sport Arturi tegevdirektris, eks siis ta 4 aastaga peale see koolis tuli nii-öelda laua teenindaja Sport Arturi tegevjuhiks. Ehk noh, neid lugusi on kümneid ja siis ikka jälle näen kedagi kuskil vahel ja siis ütleb, ma käisin su koolitsa 10 aastat tagasi või 5 aastat tagasi ja see muutis mu elu. Loomulikult ei muuda see kõigi elu, eks ju, see sõltub sellest, mida inimene selle infoga edasi teeb, eks ju, kas ta hakkab nagu tegutsema, aga ja kas tegelikult see teemad, mida me selle koolitsele jagan, huvitavad siin, kas sul on avatus ja valmis olek, aga kui sa oled valmis, siis ma kujutan ette, et need võivad olla toeks, sest kõige olulisem ongi see, et ma ei ole kokku pannud mingit koolitust, ma ei ole koolitaja oma olemuselt. Ma olen oma olemuselt inimene, kellel on olnud väljakutsed, millele ta on proovinud otsida lahendust. Ja see tõttu ma olengi aru saanud, et kuna tagasilöögid ja väljakutsed elus ei vähene, nad lähevad ainult kompleksemaks kõik, siis peavad samal ajal kasvama meie sisemised oskused ja ressursid, et nendega toime tulla. Ja see tõttu see koolitus ongi loodud Harvardi ja Oxfordi ja erinevate maailma tippülikoolide teadusuuringutele tuginedes, mis on kõige efektiivsemad ja kõige olulisemad ise enda seisundi juhtimise tööriistad. Seega ta on igati teaduslikult tõestatud, aga enne kõike ise enda nahal katsetatud ja siis inimestele edasi jagatud. Ja ma ei ole, nagu ma ütlen, selle kunagi reklaami teinud, kusagil pole seda infot on, aga 12 aastat ma olen seda ju teinud ja väga edukalt. Ja see sisu on ka siis, nagu ma enam ütlesin, ma olen õppinud Londonis, ma olen õppinud New Yorkis, ma olen õppinud Hollandis, ma olen õppinud Hispaanias, erinevates kohtades Tartu Ülikoolis psühholoogiat ja majandust, kõik see asi kokku kontsentreeritud. Seega ta on selline kahepäevane hästi põhjalik teejuhis siis sellest nagu, nagu suure pildis öeldes, et ühtepidi, et sa saaks mõista, et kuidas ma saan liikuda siis oma ideest tulemustele. Et mis takistab, miks meil on nii lihtne nagu planeerida ja mõelda, nüüd ma hakkan see trennis käima, nüüd ma hakkan mingit instrumenti mängima. Ometi enamasti me ei hakka neid asju päriselt tegema või siis me alustame, aga jätame pooleli. Ja mis selle psühholoogia taga on ja kuidas seda enda kasuks muuta ja saada oma plaanides olla järjepideva. Samas on ülioluline aru saada, et kui ma siis tegelen endaga, mis see ennas üldse on, millega ma tegelen, millest ma koosen, kuidas inimaparat toimib, mis on nagu inimese kasutusjuhend. Et kui ma räägin endast, siis tegelikult mul on mõtted, mul on uskumused, mul on väärtused, mul on aistingud, mul on emotsioonid, mul on tunded, mul on aistingud, mis nende kõige vahe on, mul on mingi käitumine, üht vahel produktiivne, vahel mitte produktiivne. Kuidas see inimmasin toimib, mis seda mõjutab, mul on veel minu psühholoogia, mul on minu bioloogia, mul on nii palju, mul on minu viis meelt, kuidas see kõik kokku tervikust läheb, et ma saaks orienteeruda endas nii nagu sa tead ilmselt oma erialast palju, aga üli vähe inimesi teab ise enda aparaadist. Sa ostab veepudeli, sul tuleb sellega kaasa user manual, aga sa saad nagu maailma kõige keerulisema roboti enda ja sellel user manual ei pole. Seega, mis see on? Vaatame siis üli nagu detailselt negatiivsuse pärssivad mõju ajutööle ja meie tervisele ja meie käitumisele ja meie suhetele. Et üldse saada aru, et see negatiivsus on päris asi, see ei ole lihtsalt ära ole negatiivne, mis see on. Ja samamoodi hakkame vaatama, et eksisteerib 2 tüüpi erinevat positiivsust ja neil on täiesti erinev ajubiokeemia. Et ei ole negatiivne ja positiivne, vaid see pilt on oluliselt laiem.
kõik teavad, et nagu, kui sa oled nagu vihane oma kallite inimeste peale, siis see on negatiivne. Aga kui sa kaitsed vihaga kedagi, siis su viha on positiivne. Samamoodi järelikult kõik emotsioonid on neutraalsed. Viha ei olegi negatiivne emotsioon. Nauding tundub positiivne emotsioon. Aga kui sa naudid midagi, mis on sinu sõltuvus, mis kahjustub sinu tervist või suhteid, siis nauding kui positiivne klassikaline emotsioon ei ole positiivne. Et üldse mõista, oota, kuidas need emotsioonid toimivad ja kuidas ära tunda, kas ma praegu petan ennast ja vean ennast pikas plaanis alt ja õõnestan oma väärikus ja oma jõudu ja eneseteostuspotentsiaali. See on hästi oluline fookus. Me vaatame, et mida on vaja biokeemilisel tasandil selleks, et ma oleksin, suudaks olla maksimaalselt lahke, sest lahkusest sõltub minu suhted ja minu koostöö. Et ma oleks maksimaalselt loov, et ma saaks oma potentsiaali ja haridust kasutada õigesti ja produktiivselt. Et ma oleks maksimaalselt empaatiline, et ma oleksin kannatlik nendes olukordades, kus ma muidu kaotan jõu ära. Ja kuidas ma suutaks teha koostööd teistega, et saaks sündida innovatsioon, milleni ma üksi ei jõua. Vaatame, et kuidas nagu mitte jääda kinni oma perspektiivi sinna kitsasse pilti, millest me ennem rääkisin, et kes kõik tundub nagu üli negatiivne. Ma ei näe palliplatsil, kellele teistele palli visata, et ma näeksin seda elu mängu välja tervikuna ja ma saaksin tulla nende taipamiste ja ideedeni. Isegi siis, kui mul ei ole kellegagi asju põrgatada, kuidas ma saaksin ka üksi olles oma töölava taga, võtta hommikul aja, milliste tööriistadega ma saan muret eest ära ja mul tekiks taas nüüd suure pildi nägemine, et ma teaks, mis on järgmine samm, mida ma pean astuma. Üli oluline aru saada, et me kõik kipume süüdistama, me kipume põgenema probleemidest, me kipume eemalduma endale kallitest inimestel. Et kuidas need destruktiivse käitumise elus vähendada, et taas et mitte luua takistusi juurde. Samas on üli oluline aru saada, et paljud inimesed on juba selle enese arengu teekonna nagu mina on pikad. Et miks ennast on siiski nii raske muuta? Mis on selle muutumise peamine raskus ja millega on vaja tegeleda, et see muutus oleks võimalik? Siis me räägime sellisest olulisest paradoksist sellel koolitusel nagu millimeetri paradoks. Et kõik inimesed teavad, et kui sa merel ja kui sa oled kompassist isegi paari graadi võrra kõrvale sellest, kuhu sa tegelikult liigud, siis kui sa paar graadi mööda paned, siis kahe päeva pärast oled sa jõudnud täiesti teise sihtpunkti kui see, kuhu sa tegelikult pidid jõudma. Ja siit tulebki see, et kõik sõltub hästi väikestest asjadest ja siin on elu paradoksid. Et positiivsus ja sellega seotud harjumused on nii väiksed asjad, et nad ei anna kohes tulemust. Ja seetõttu see tundub tarbetu ja mõtetu, sest sa ei saa sellest nagu kasu kohe. Ja siis on lihtne kukkuda tagasi vanasse ratta. Ja jama on selles, et miks me vanasse ratta kukkume, et negatiivsus ja kõik negatiivsed käitumised ei anna ka kohest tulemust. Kui sa ei hoolitse oma tervise, sööd mingit jama, oled nõme oma elukaaslasega, siis midagi ei juhtu suure tõenäosusega kohe. Aga kui siis midagi juhtub, siis see juhtub ootamatult. Ma mäletan, kui mu esimene armastus maha jättis peale 4 aastat kooselu, siis see juhtis ootamatult. Ja kui ma küsisin, miks ma maha jätsin, ma olen valmis muutuma, siis ütles, ma ei saa sulle öelda, et mida sa pead muutma, sest see on nii palju väikseid asju, mis 4 aasta jooksul kogunesid, mitte üks suur asi. Et taas, kui probleem tuleb, siis see tuleb järsku, aga see sai alguse tasakesti pisikestest, väga väikestest asjadest, mida oli lihtne ignoreerida. Seega, kuidas olla vähem ignorantne oma elu teekonnal? Siis me vaatamegi, et põhifookus ongi niisugustel väikestel, praktiliste, kõigile jõukohastel praktikatel. Ja nende teaduslikul lahti mõtestamisel ja samas hästi elulises kastmes edasi antuna. Sest ma olen seda kõik ise kogenud ja räägin ainult asjadest, mida ma ise kasutan, mis ei ole nüüdki, oleme positiivsed ja et siis kuidagi kõik läheb hästi. Et enne kõike ma tahan sulle õpetada mitte positiivsust, vaid kuidas oma negatiivsusega tegeleda, sest see on probleem, mitte positiivsuse puudumine. Mitte tahtejõu puudus. Tahtejõud on meie kõige naturaalne osa. Tahtejõud lihtsalt kulub ära, sellepärast et negatiivsus ja asjadega tegelema, millega see peaks tegelema, sööb su elujõudu. Ja ma ei räägi, mis jah, saksest elujõus. Ja lihtsalt on teatud hulk kognitiivset võimekust ja piiri. Kui sa päev läbi vastad näiteks meile, siis lõpuks sul ei ole tahtejõud on minna trenni. Ehk tahtejõud on limiteeritud ressurss ja sellega, ehk ta ei ole probleem. Tulebki vaan, et selle puudus ei ole probleem. Probleem on nendes asjades, mis selle ära hävitavad. Motivatsioon ei ole probleem. Kõik lapsed on motiveeritud. Probleem on asjades, mis võtavad motivatsiooni ära. Elu ja anu, elu jaatavus ei ole probleem. Probleem on kõiges, mis seob elu isu. Lähisuhtetus ja suhe ei ole probleem.
probleem on võimetus suhet luua või suhet hoida või ühesõnaga, mis on need takistused minu sees, mis loovad mulle takistusi väljas pool. Ja sellega, et tunda, kas mina olen sinu jaoks õige nagu koostööpartner nagu oma kogemuse jagamise, ma arvan, ma loodan, et sellest podcastist on mingi tunne tekinud. Vaata, mul on hästi palju podcaste erinevates kohtes, oma YouTube'i lehekülg, nii edasi, raamat. Sa saad sealt kindlasti mingit lisatunnetust, et kas me ei mõtte maailmad haakuvad ja kas sulle tundub, et mul on piisavalt sisu, mida jagada. Aga jah, lähen kuulda, et sa seda oma koolitusest rääkides ka, et olulise pointe tood ka selle käigus välja juba praegu nagu lühidalt, et sa jälle nagu mõtted erasid juurde. Ja ma näen, et põnevus on väga suur, inimesed on väga huvitatud juba, et ütleks selle nime välja. Ma ütlen selle, et ma ütlen selle nime kohe ja ma ütlen siia juurde ka selle, et me valisime selle inimese selle järgi, et kes siia ruumi ka siis läbi chati nii-öelda tõi nagu sellist nagu positiivset energiat ja nii-öelda tõstis teisi, oli ise nii-öelda nagu jagas ja oli aktiivne ja tegelikult jällegi ma julgeks öelda, et see on nüüd jälle oluline õppetund elust, et väga suur osa, üks osa nii-öelda on see, et tulla kohale, et kui sa juba oled kohal, aga teine asi nii-öelda olla proaktiivne ja ise nii-öelda nagu kaasa aidata sellele võimalusele, et su elus saaks asjad paremini minna. Et see on võibolla nii-öelda selline väike mõte siia ka juurde ja igal juhul selle võitja, kes saab siis Alari koolitusele minna, oled sa valmis, on selline inimene nagu Imbi Merileet. Nii et Imbi, palju õnne sulle ja kõik teised võivad Imbile ka õnnitused edasi anda. Ja nendel, kes siis on huvitatud, kui sul on juba seal kalendris kirjas ja sa väga-väga tahad sinna minna, siis me saime Alari veel nõusse, et meile eraldi veel Eduakadeemiaga anda eri diil, eri hind, et sellest osa saada. Et kui praegu selle koolituse hind on 899 eurot ja see ka sellel pühapäeval peale seda nagu tõuseb veel 100 euro võrra, ehk siis on esmaspäevast alates on 999, siis praegu sul on võimalik sellest osa saada 699 euroga. Ja selle võimaluse ma panen sulle siia välja, sa saad minna siia linkile ja kasutada siis sooduskoodi registreerumisel Eduakadeemia, kui sa selle paned, sa saad 200 eurot soodustust ja lisaks siis veel me omalt poolt anname juurde, et kuna me teame, me tegime ühe küsitluse mõned aastat tagasi, et mis on harjumused, mis inimesi kõige rohkem tagasi hoiavad siis edusaavutamisel või oma soovitud elupoole liikumisel ja number üks harjumusena tuli välja üle 1500 inimese vastas sellele oli enese usu puudumine või madal enese hinnang. Ja seetõttu ma arvan, et see koolitus kindlasti on ka väga suur tugi sellele ja kõik see, mis sa ju rääkisid, on nagu toetab seda, aga lisaks siis omalt poolt anname veel usu endasse online kursuse, kus siis, mis aitab sul koheselt seda nii-öelda toetada ja et sul oleks selline järjepidev nii-öelda positiivsetest inimestest ümbritsetud keskkond, siis saad veel ka 3 kuud teadlikult õnnelik mina kogukonna liikmelisust, mille raames siis kõike meie veebiseminari asju saad järgi vaadata ja meil on nii-öelda kogukonna erinevad sündmused iga kuiselt ja seal siis ka näiteks Alari mainitud päevis endale sündmuse salvestus, mis alles hiljuti sai tehtud. Aga igal juhul selleks, et sellest kõigest osa saada, mina sellele linkile panen ennast kirja seal ja see praegune, see 699 hind on siis 10 kiiremale, kuna see ei ole suur koolitus, see ei ole mingisugune 1000 inimesed, see on selline hetkel, ma saan aru, sul on kuskil 40-50 inimest on ju ja et ta jääb sellisesse suurusjärku, et see on nagu kümnetes, siis me selle võimaluse anname 10 kiiremale, nii et või siis nii-öelda selle pühapäeva südaööni peale seda nii kui hind tõuseb, et kasuta seda võimalust kohe ja kui sul on vähegi nii-öelda võimalik, siis ma usun, et sa said sellest tänasest ka nii-öelda kinnitust. Tahad sa midagi veel Alar ise veel lisada sellele või lähme küsimuste juurde veel? Sai jõuame siia veel ajaliselt küll juba nii-öelda sealmaal, kus vaikselt üks kokku võtta, aga võtaks võib-olla paar küsimust ka. Jaa, ma palju, kõigepealt palju õnne Imbile. Ja ma ei tea, sa mainisid, et meil on juba üks 2014 või ei ole. 2017 või mingi sellise aasta ka üks YouTube'is olem vanemeks ju mingisugune video, kes iganes tahaks veel kuulata meid oma vahel arutlemas, et ja mingil põhjusel ei ole sul võibolla hetkel võimalik ressursi tõttu tulla koolitusele,
et siis ma ise arvan, et seal oli väga-väga palju kasulikku sisu. Samamoodi nagu siin, see oli ka 1,5 tundi samasugune formaat. Et lihtsalt tunnen olulist, pean oluliseks seda mainida, soovisin. Ja, et kindlasti see on, kõik ei saa võimaldada seda, see ei ole kõigile sobi ajaliselt, mis iganes siis, et saaks nagu võimalikult paljud inimesed kasu. Aga ma küsiks võibolla, küsimus, mis siit tuli Piretilt, oli see, et kuidas sellist seda positiivset mõttemaailma teadlikult oma ellu tuua, et sa küll ütlesid on ju seda, et ühelt poolt nagu sa tegeled selle negatiivsusega ja nüüd selle positiivsusega polegi nagu väga palju vaja tegeleda, on ju, aga võibolla mõni mõttetera veel ikkagist selle osas ka, et kuidas seda nagu teadlikult siis ikkagist nagu saada ennast rohkem sellele positiivsemale lainele ja nagu kõike seda, mis sa enne mainisid, mis sellega kaasneb, on ju, et kui sa oled ise nii-öelda sellises seisundis juba. Jah. Ma vastan taaskord nii, nagu ma ennem ütlesin, et kuna igasuguseid nõuandeid on hästi palju, et kuidas olla positiivsem, et mu enda kogemus on selles, et positiivsus ei ole veel kord probleem, negatiivsus on probleem. Et sa ei pea olema rohkem positiivne, vaid sul peab tekima suurem võimekus kogeda oma negatiivseid emotsioone. Nii kui negatiivsus läheb, ma kindel, et Piret kuule kogeb seda sama moodi, et vahel ta ongi positiivne. Mõnikord sa oled positiivne ja kõik nagu toimib ja siis sa seda küsimust küsid, siis ilmselt sa mingid korrad ei ole ja siis sa tahaksid olla jälle positiivsem ja siis sul tundub nagu mingi probleem on, et miks ma ei ole, et kuidas ma saaksin siit välja, äkki mingi raamat või äkki mingi tehnika ja see ongi oht, et kui me hakkame kasutama tehnikaid, kuidas olla positiivsem, loomulikult on erinevad asjad, kuidas negatiivsetest mõtetest välja tulla, näiteks tööriist nimega morning pages, hommiku lehed, morning pages, kui sa googeldad seda, see võib sind aidata, eks? Kuulad mingit, mis iganes, räägid positiivselt inimestega, see kõik nagu aitab, aga jaman, sest sa oled jälle üks, et negatiivsuses tagasi. Ja siis see nagu lõputu, kuidas jälle olla positiivsem. Ja siis sa kasutad, ja siis lõpuks avastad, et kõik, mida sa õpid, on see siis tänulikus või mis iganes. Need töötavad mõnda aega, aga siis sa oled jälle negatiivsuses tagasi. Ja siis sul tegib nagu tunne, et kas sind on alt veetud, et kõik tööriistad, mida sa oled saanud, lugenud, kuulanud, kursustel kokku kogunud, et need nagu lubasid ju elu muuta, aga jälle muutsidki mingiks saaks, aga siis jälle oma takistuste juures. Ja siis tegib nagu tunne, et kas need tööriistad ei tööta, et sind on alt veetud või siis sul on midagi nii fundamentaalselt viga, et need tundub, et teistel just kui töötavad, aga sul ei tööta ja see ei ole ka nagu hea koht, see on nagu veel hullem koht, kus on. Seetõttu see ühtepidi sõike soov positiivne olla on hästi nagu aru saada, sest parem on olla ja kergem on olla ja asjad laabuvad paremini. Aga tahta olla positiivne, kui me oleme negatiivsed samal ajal taustal, on mõned kõige vägivaldne enda vastu. Sellepärast, et ma ju ei ole praegu positiivne. Ja kui ma siis, et ma olen mis iganes muu, ma olen kurb näiteks. Ja ma olen sõike passiivne ja ma olen natuke küüniline. Ja kui mul siis tekib siia peale hinnang, et see on ka vale, et ma olen kurb või küüniline, siis tekib siia sõike kerge nüüke sallimatuse tunne veel juurde. Nüüd mul on veel rohkem negatiivsus. Nüüd mul on küünilisus, kurbus pluss sallimatus. Nüüd siia, kui ma olen sallimatuses sees, siia võib tekida mingi hetk juurde nagu lootusetus. Persse nagu üldse ei saa. Ja siis saamegi ennast kirida niimoodi järjest sügavamale kusagile nagu ebamugavusse ja valusse ja lootusetusesse. Ja siis on nagu saaks kuskilt seda positiivsust. Ja veel kord ma ei ole positiivsuse vastu. Aga taustal on enne kõike taaskord see, nagu ma ütlesin, ma soovitan seda Piretsule Undo Natural Meditation App. Sul on vaja õppida olema sellega, mis sulle ei meeldi. Ja sul on vaja õppida kogema oma neid kurbust, küünilisust, mõtetust, lootusetust, mis sinu versioon, sinu tunnetust on viha, ärevus, ärrituvus. Sul on vaja õppida neid tundeid kogema. Sest kui need, see on nii nagu sa tead, et peale tüli on hästi intensiivne ja see tundub lõputu. See hetk on see lõputu. Kui sa kunagi läksid mingist mehest lahku, sul oli armuvalu, siis see hetk see tundus lõputu. Ja ometi ilmselt, isegi kui mõned asjad taustal meil vahel teevad haiget, kui me neile mõtleme, siis sa ei ole igavesti selles armuvalus. See läheb üle. Kõik asjad lein möödub.
kõik mööduv. Ma ei räägi, et see on tehnika, et mõtle, et ka see on mööduv, vaid tehnika siin taustal, kui üldse tehnikast rääkida on, et teadmine, et see on mööduv, tähendab seda, et ükskõik, mis raskus sul on, kui sa sellega sihipäraselt aega veedad ja ei proovi teha midagi muud selle kogemise asemel. Lihtsalt istud iga päev võimalusel, sõltub, kui palju sul seda jama on elus, näiteks pool tundi, ideaalis rohkem, aga näiteks sul on olnud keerukas mingi asi, võtad siis 5 minutit peale seda ja istud ja ei tee mitte midagi ja koged kõike seda, mis on üli ebamugav, siis sa avastad, et selle kogemise ajal võib asi minna intensiivsemaks ja hullemaks, aga see lõpeb ära. See on nagu sa lased nagu auru välja seda asja kogedes ja siis üks, et sa ei ole ilmtingimata positiivne ja entusiastlik, aga sa oled pisut vähem negatiiv. Sa said see negatiivsuse aurendust välja lasta ja see läbi pisut rohkem salliv ja pisut rohkem empaatiline enda vastu enne kõike. Sest kokkuvõttes see negatiivsus käivitub samamoodi olevikus, olevikus stiimulite tulemusel. Mingi olukord juhtub ja see muutub negatiivseks. Aga samas on keegi kõrval, kes selles olukorras ei muutu negatiivseks. Seega olukord ise ei põhjusta negatiivsus. Meie hinnang sellele olukordale põhjustab negatiivsus. Nüüd, kui siit võib jääda kergest tunne, ma pean mõtlema mingi muu hinnangu. Sa ei saa mõelda muud hinnangut, kuna hinnang on automaatne. See tekib üli kiiresti. Mina lähen näiteks autoroolis üli kiiresti närvi. Mul tekib hinnang, et see mu ees sõitav inimene sõidab aeglaselt. See tekib automaatselt. Aga mõnikord see ei teki. Ja Elinal mu abikasele ei teki selliseid tundeid või hinnangu. Miks? Sest Elina tunneb taustal ennast üldiselt rahulikumale. Ta on vähem neurootiline kui mina. Nii. Nüüd ajas sul on võimalik õppida nägema oma hinnanguid, näiteks mida rohkem sa hakkad mediteerima ja märgata, et okei, et rääkis või pole või su meditatsiooni õpetaja rääkis, et kui su tekib negatiivne hinnang, siis kõigepealt vaata, mida sa tunned oma kehas, kuidas sa tunned oma käsi, tavast käed lähevad pingesse, kuidas su hingamine on. Sa avastad, et su hingamine on mõjutunud üsna lühikeseks ja pinnapealseks. Siis sa vaatad, kas sul on kusagil kehas pinged, taas sul on rinnakus pinge, kõhus pinge, kaelas kõris pinge, tuharates jalgades pinge, kaela, kusagil sa oled nagu, sa ei ole avatud, sa oled pigem koos. Sa viid fookuse kehaistingutele sellele, kuidas sa oma kehas tunned. Kui sa viid fookuse näiteks, kui sa praegu teed seda, kui sa praegu proovid korra, kõik, kes mind kuulavad, kui sa viid, no sa oled tähelepanuga minu kuulamisel ja kui sa päriselt kuulad seda, mida ma nüüd ütlen, seda vaikust mu sõnade vahel kuula, siis see hetk, kui sa kuulasid ja sa tulid kuulmismeelde, siis su mõttetegevus peatus. Me ei saa korraga mõelda ja korraga tunda. Seega, kui me tahame negatiivsest mõttevoost välja tulla, siis kõige kiirem viis selle tegemiseks on see, et me tuleme keha aistingute juurde, sest aisting võib olla eks ju kuulmine, aga kõige lihtsam on tulla selle juurde, mis juba seal olemas on, et midagi sa ei tunne, sa tunned mingit soojust, mingit külmust, sa tunned mingit, ja see on kogu aeg muutu. Ja samal ajal see mõtlemise protsess aeglustub. Ja kuna mõtlemise protsess aeglustub, siis sa ei toida seda järgmiste mõtetega juurde, siis emotsionaalsus rahuneb. Ehk sinu negatiivsed emotsioonid rahunevad. See juhtub, kui sa suudad niimoodi püsida, kui sul ei ole väga keeruline olukord, siis negatiivse emotsiooni aeg on 90 sekund. Kui sul on mingi mineviku trauma läinud lahti selle olukorra tulemusena, siis 90 sekundit ei pruugi piisata. Siis seda, et ma ütlesingi, et sul võib olla vaja süsteemsemalt istuda. 5 minutit, mina istun päevas 1,5 tundi, sest mul on päris palju jama, mida ma kogen taustal kogu aeg. Aga selle istumise käigus ma kaun oma mõtetesse ära, muutun negatiivseks ja siis jälle avastan, ma olen mõtetes. Ja siis, kui ma selle avastuse teen, siis ainus, mida ma endale järgmise käskuse annan, mis tunne on olla praegu mina. Aga mida ma kogen? Mis tunne on olla lihtsalt mina? Ja siis ma olen oma tunnetega. Seega see on see praktika, mille ma olen avastanud ja kui ma istun, olen paigal liikmatult ja üldiselt mul on väga palju negatiivseid tundeid, siis kui ma lõpuks püsti tõusen, siis ma olen oluliselt rahulikum. Ja me kõik teame seda lapsepõlvest, kui meie ema ütles, et ennem kui ütled inga 10 korda sisse või välja või mine kõnni ümber maja või suitsu pausi tegijad. Nad ütlevad pausi, nad on selle suitsuga, ma ütlen, et see on nagu soovituseks, aga nad on selle suitsuga, nad on kehaistingutes, nad tunnetavad rahunevad, sest nad tulid rohkem oma kehaga kontakti. Ja sealt see positiivsus saab ise tulla.
siis see ei ole forsseeritud positiivsus, siis see ei põhine mõtlemisel, vaid siis see on loomulik ja asjakohane ja ajakohane ja olukorrale vastav. Väga põhjalik, ma arvan, et see vastas päris mitmele küsimusele. Ma ühe küsimuse küsiks veel, kui ma tean, et me oleme ajaliselt juba ka üle, aga siiski ma arvan, et see on nagu piisavalt väärtuslik, et see teemana käib nagu palju läbi, et selline, selline perfektsionism on ju võibolla on selline nagu üldine märksõna, aga Rauno küsis täpsemalt, on see, et kuidas endaga rahu teha, et olla oma tegemiste üle siis õnnelik või nagu rahul on ju, et kuidas nagu kaotada see, et ma pidevalt tunne, et ma pole täiuslik, aga või peaksin nagu, aga peaksin olema, on ju, et ise tahan või teised tahavad. Et see on minu arust ka nagu ma näen hästi, hästi paljudel inimestel selline nagu, et võibolla lähebki nüüd, ma ei hakka üldse tegemagi, kui ma ei ole nagu piisavalt perfektne või piisavalt hea, on ju. Taaskord, see meetod, mis on kõige, vaata, kognitiivse käitumise teraapia, kognitiivkäitumislik teraapia võib osas inimesi siin aidata. Et seetõttu, kui sul on perfektsionismiga teema, siis ma kindlasti soovitaksin vaadata kognitiivse käitumise teraapia suunda. Võibolla sul piisab 3-4 mingisugust olukorrast ja saad mingi konkreetse teema oma elus läbi töötada. Mind on see teatud asjade puhul aidanud. Aga kognitiivselt käitumislikul teraapial on oma limiit ja piirang siis, kui see rahulolematus tuleb sul varasemast lapsepõlvest, mis tähendab, et sa ei ole lihtsalt seda õppinud siin praegu modernses ühiskonnas, et sul on tunne, et sa pead ka omama paremat autot, seepärast, et su sõbral on ägedam auto või su naine tahaks, et sul oleks midagi enamat, siis sa loond endal peas mingi mõtte sellest, mis oleks nagu hea ja siis see mõtte tekitab sul stressi. See on see, mille puhul kognitiivne käitumislik teraapia aitab neid mõtteid kahtluse alla seada ja seetõttu nagu olla optimaalsemas tegutsemises. Aga kui vaata, enne kõike see taandub enese kriitikale ja kriitilisusele, et perfektsionistik inimene on üldiselt rahul olematu päris paljud asjadega, ka väljas pole ennast, aga kindlasti on ta ka rahul olematu ise endaga. Ja siis on võiti, et asi hästi lihtsustada, mitte seepärast, et ma tahaks lihtsustada, vaid seepärast, et muud tegevused ei anna pikaajalist mõju. On hakata tundma järgjärgult järjest rohkem uudishimu selle perfektsionismi algse allika ehk rahulolematuse tunde vastu. Ehk kokkuvõttes mõtted on alati tagajärg kehas toimuvale eelnevale protsessile. Ehk piltlikult öeldes, sa ei tunne nälga, tähendab, sa ei mõtle toidust, kui see ei ole näljane. Välja arvatud juhul, kui toit on see, mis on sinu sõltuvus käitumus, ehk kui sa tunned ärevust ja sa oled õppinud ärevust maandama toidule mõtlemisega. Nii nagu mina õppisin ärevust maandama seksile mõtlemisega. Nüüd, aga muidu seksuaalsed mõtted peaks mu pähe tulema, kui ma ei oleks olnud pornosõtlane aastakümneid. Siis normaalse inimesed tekivad seksuaalsed mõtted siis, kui nende kehasse kõigepealt tekib erutus. Ja siis hakkavad seksuaalsed fantaasiad tulema. Ja need seksuaalsed fantaasiad saavad juurde tekita erutavust. Ehk mõte saab samamoodi luua emotsiooni, aga mõte omakorda saab alguse kehas olevatest tunnetest ja tundmustest. Seega perfektsionist on peitub mingites mõtetes. Nagu sa ütlesid, ma ei ole rahul ja võiks olla paremini ja miks juba ei ole juhtunud nii. See on selline häbistav toon, enesele ennast hukka mõistev toon. Ehk taaskord, seal taga on erinevad sellised emotsioonide tunded. Hukka mõistu taga on mingisugune hirm ja ärevus ja surve, mida on vaja õppida ajas tundma ja kogema. Rahulolematus. Rahulolematusele eelneb samamoodi hirm. Mingil põhjusel ma olen, tunnen hirmu ja siis ma olen rahulolematu, et sest mul lootus on, et kui ma olen rahulolematu, siis ma saan oma hirmu allika ära lahendada. Aga ma ei saa neid mõistusega ehk mõtetega lahendada, sest mõtted on sümptomid. Mõtted on tagajärg juba ennem kehas aktiveeritunud tunnetele. Ja kui sa nii hästi ei oska veel neid tundeid eristada, eks sa ei saa nagu ära nagu skalpelliga lõigata, kas see on rahulolematus praegu minus, kas see on enese nagu puuduse tunne või see on süütunne või see on häbitunne, see on defitsiitne olemise tunne, see on lootusetu tunne, see on vähem olemise tunne. Need kõik jäävad perfektsionismiga kokku. Minu enda uurimustöö tulemusena endaga töötades
9 aastat mediteerides igapäevaselt, vaadates, õppides ennast tundma. Kui sa ei suuda neid nii hästi veel eristada, see ei ole kuidagi probleem. See ei ole isegi tähtis. Ainus, mida sa pead tundma, on see, kui sa avastad ennast, siis nagu see küsimus, nagu sa küsisid. Veel kord, mida mina teen, siis sellisel juhul on ootan järgmist võimalust, millal ma saan istuda oma meditatsiooni padjale. Mul on see süsteemselt igal hommikul. Ja kui see perfektsionismi pisik ja see hukkamõist ja kriitika on ikka seal, siis kuna mu praktika on lihtsalt tunda, nagu, mis tunne mu kehas on, et ma niimoodi mõtlen. Ja siis algselt on väga raske tunda täpselt, mis tunne on. See ei pea selle nimetust andma, see ei ole üldse oluline. Võib-olla sa lihtsalt tunned, ütleme, miinusmärgiga ennast, ebamugav on. Ja nüüd sit sõna otses, sit on olla, ei ole hea, ei tahaks istuda. Ja siis tegelikult mõtled, see on kasutu, ma ju ei lahenda midagi ära. Okei, okay, siin on mõtled, okay, kuna ma panin endal timeri 1,5 tundi või 30 minutit, no siis ma võin neid mõtteid mõelda, aga tavai, aga mis tunne on? Ja siis on see üldiselt sõike nagu raskus. Ja sa ei pea istuma fikseeritult, niimoodi selg sirge. Istu lihtsalt ühe koha peal, kui see pea valub, vajub kusagile, ehk luba kehal liikuda nii nagu keha läheb. Ehk keha saab natuke aidata sul kaasa selle tunde rohkem tundmisel, mis seal algselt on. Et see raskus võib-olla see pea tahab alla poole vajuda. Aga ära midagi forseeri. Ära nagu hakka näitlema raske olemise tunnet või ebakindel olemise tunnet. Lihtsalt istu ja luba juhtuda sellel, mis juhtub. Ja see on pikas perspektiivis ainus viis, et sa saaksid lahti sellest enesest, ennast hukka mõistvast enesekriitilisest mõtlemisest. Sest veel kord, mõtlemine ei ole probleem üldiselt. Probleem on rahutus, rahulolematus, mis on aisting või tunne su kehas. Ja tunned kehas ei lahenda mõtlemisega. Tunne kehas lahendab tundmisega, sest see tunne see kehasse ei ole tekinud oleviku sündmuste tulemusena. Sest veel kord, mõni inimene võib vaadata ja võrrelda ennast, et perse mu auto võiks olla oluliselt ägedam. Miks ta on mul vana juba? Minu auto on siin 2011 aastal, aga kõrrat võiks olla uuem, eks ju. Ja siis minna juba, et miks mingi häbistav kõneviis või võrdlus või miks see ei ole. Ja ma võin sinna täiesti ära kaduda, eks ju. Ja siis tundub, et minu perfektsionism või kannatustab sest, et mul ei ole seda, mida ma arvan, et mul peaks olema. Aga ometi, enamik inimesed, kes siin täna ju kuulavad, teavad, et mingid asjad, näiteks auto, aga see võib olla su kodu, see võib olla su abikaasa välimus. Mõnel päeval see meeldib sulle ja mõnel päeval ei meeldi. Ja siis kuidas sa pole, et sama asi mõnikord meeldib ja mõnikord ei meeldi. Mõnikord mõtlen, mul jumal äge auto. Ja siis ma istun oma sõbra mingi kallimasse autosse ja siis ma mõtlen, mul on nõme auto. Tavaline. Ja siis jälle läheb see sõbra auto meelest ära ja siis ma auto tundub jälle eriline. Ehk siis. See, kuidas ma oma maailma näen, kuidas ma autot tajun, kuidas ma oma abikaset tajun, kuidas ma tajun ilma, vaid pole, kas on päikseline või päikseta, see sõltub juba ennem seda minu kehas olnud enese tundest. See ka kõik taaskord taandub tundele. Tunned ühte moodi auto näeb äge välja, tunned teist moodi auto näeb nõme välja. Aga äge on juba hinnang, eks ju, peas. See ka perfektsionism on hinnang oma peas, mis saab alguse enese tundest. See ka kui tunne ei ole optimaalne, siis maailm tundub defitsiitne. Ja maailmaga justkui peaks midagi ette võtta. Ma ei ütle, et maailma ei saa parandada ja maailma peaks ette võtma. Aga vahel me võtame asju ette, ostame uue auto ja siis me avastame ennast mõne aja pärast täpselt samas probleemis. Ei ole sellega rahul. Võtan uue naise. Lõpuks avastan samas probleemis. Ei ole uue naisega rahul. Probleem säilib täpselt sama kaua, nii kaua välisreaalsuses, kui see probleem on mu enda sees lahendamata tundes. Ja see rahul olematus ei ole seetõttu nende asjade pealt loodud siin, mis rahul olematus sattus mu kehasse varem. Kuidas sa sattus sinna varem? No ta sattus sinna varem läbi selle, et ma õppisin lapsepõlvest kelleltki, et see, kuidas ma olen, see, mida ma mõtlen, see, mida ma teen, see, kuidas ma ennast väljendan, see, mida ma tahan, et see ei ole õige, see ei ole piisav, mind alandati, ma tundsin hirmu, mind võrreldi, ma tundsin ennast tähtsusetuna ja kuna need olid negatiivsed emotsioonid, millega mul ei olnud oskus toime tulla, siis need lihtsalt talletusid minu närvisüsteemi nagu fotopilt, nagu mitte visuaalne pilt, vaid kogu kehaga tajutud foto ühest ajahetkest, mis on jäetud. See ka tänane rahulolematus on minevikus läbi kogemata jäänud puuduse tunne,
väärtusetuse tunne, armastuse mitte olemasolu tunne. Ja nüüd täiskasvanuna, oled sa ükskõik millises vanuses, on ainus viis, et saada tunda niimoodi ennast, et sul on hästi ja sa ei pea kogu aeg tundma, et sul on puudu või sa peaks olema parem, on see, et sa tunned need vastikud tunded, et sul ei ole hästi ja et sa oled halb ja et sa oled lootusetu ja et sa oled väärtusetu ja et sa ei ole piisa, et sa tunned need lõpuni. Ja see võib võtta aastaid. Et ma ei tea, kaua see protsess kestab. Ma ei saa seda ennustada, sest meil on kõigil erinev hulk solki, mis on elus sisse talletunud. Ja aga see pärast jällegi soovitan seda Undo Natural Meditation Happy, et sa saaksid sellega kohe tegutsema hakata. Ja ma tean Undo loojaid ja Undo nagu UNDO, nagu see käsklus wordis Undo, et selle tuleb ka järgmise kuu jooksul välja nagu täielik upgrade ja update, et see läheb kindlasti veel paremaks, et aidata, sest sul on vähe süsteemsust. Ja see on kõige olulisem igapäevane praktika, et ainult meditatsiooni laagris käimine või mõnikord midagi tegemida, see ei ole piisav ja kahjuks ka 5-minutine meditatsioon ei ole piisav. Et sa vajad aega, et need sügavamad kihid ja tunded saaksid hakata esile tekkima. Väga hea, see on alati üks põhjalikud vastused, see on nagu lahe, et me vist siin, kui seda küsimuste ja vastuste vooru edasi paneks meil küsimused, mis siin tulnud, siis me ilmselt paneks juba siit selle 2 päeva jutti nagu. aga ma väga tänulik, Alar, sulle selle aja eest, et sa võtsid ja tulid jagasid ja minu arust väga, väga väärtuslikud mõtted ja asjad, mis siin esile tulid. Ja kui sa oled veel laivis, siis üks asi, mis või vaatad salvestus, üks asi, mis mina alati soovitan on see, et mõtle enda jaoks kohe läbi või pane enda jaoks kirja, et mis sa siit kaasa võtsid, mida sa nagu siit nagu plaanid nii-öelda nagu enda ellu võtta või rakendada, sest et tore on kuulata, aga tegelikult nii-öelda me igapäeva elus ju vaja neid asju rakendada, et midagi hakkaks muutuma ja midagi hakkaks toimuma, nii et ja nagu ma olen ise näinud enda puhul, et tihti see üks asi võib juba väga palju nagu mõjutada elus, mis nagu toimub, nii et anna märku ka, mis siin kommentaris, kui sa veel oled siin, et mis see üks asi sinu jaoks on, mida sa siit kaasa võtad ja mina veel kord tänan ja Alar võib-olla midagi veel lõpetuseks, mis sa tahad veel öelda inimestele, et kindlasti kõik, kui sa ei ole veel nii-öelda, oled kahe vahel, siis kindlasti tasub tulla koolitusele, see on üks asi, mis ma ise ütlen, aga mis sul veel Alar selle lõpetuseks on siin öelda, takistuste ületamine. Ühtepidi üks asi, no kindlasti ei tähe, et sa mind kuulasid. Ja teistpidi, ma kujutan ette, et siin on palju inimesi, kellel ongi takistusi ja kellel ongi raske erinevatel põhjustel. Ja kuna mul endal on nii palju väga raske, siis ma nagu tahan öelda, et tohutult imetlen ja hindan ja austan sinu südikust, sinu all ma räägin kellest kõigist inimestest, kes mind praegu kuulavad, et selle teemaga tegeleda, et just kui sa oled mingil põhjusel saanud endale elu, kus osadel on just kui elu selline näiliselt, kus purjekas sõidab ja on päri tuul ja võibolla mõnikord on ikka kerge torm, aga siin kindlasti on palju inimesi, kelle elu on juba aastaid või aasta kümneid olnud pidev torm ja nagu see päikselist ilma on nagu aru arva ja see võib tekitada hästi sükse suure küsimus, et miks üldse ja mille nimel ja kui see kogu aeg nii raske peab olema ja et siis selles edasi liikuda, et see nõuab nii palju rohkem elu jõudu ja seda, et võib vahel sul olla tunne, et sul ei ole jõudu ja jaksu ja siis tahab tulla võrdlus inimestega, kellel tundub seda olevat rohkem, telekas näitab, meedia näitab, kuulsused, staarid ja see on hästi karm võrdlus sellepärast, et kui inimestel ei ole mingit jama minevikust kehasse närvisüsteemi talletanud, siis neil ongi kergem. Ja siis nad just kui jõuadki lühikese ajaga just kui kaugemale, kui nad vähegi viitsivad. Et kui sul on raske oma kehas, on emotsioonide ja tunnete tõttu, siis nende tundmine on nagu teine töökoht. Veel lisaks võib olla sinu kahele töökohale. Ja see ongi kehale väga kurna. Et palun õpi endaga aja jooksul olema leebem. Terapeutidel on selline ameti aigus, et kui nad tegelevad väga raskesti traumeeritud inimestega, mis iganes põhjusel, siis nad kipuvad ise läbi põlema, seda kogevad nende inimeste tundeid ja elavad kõike seda koos nendega kaasa. Ja siis nad peavad väga selgelt hoolitsema enda eest. Ja sama on sena, kui sa elad endaga ja su kehas elab sinu minevik,
siis selle kogemine on fucking raske. Ja selleks sa vajad tuge. Ja üks tugi, mida sa vajad, on see, et olles jamaga, mis ei ole tänasest elust, vaid on sinu minevikus ikka see sisemine kannatus ja häng, siis see ongi väga raske. Ehk hoolitse selle tänase täiskasvanu eest, kes seda kõike tööd peab tegema. Et ta saaks käia vannis või saunas või looduses, mis iganes tema vajab, et ta suudaks selle rajal püsida. Ja minu enda õpetaja, kui ma talt küsisin eelmine aasta, miks ma pean selle kuradi sitaga tegelema, miks ma tahaks olla õnnelik, ma tahaks kõik üks kerge, ma ei soovi kuradi kannatada kogu aeg. Siis ta ütles, et esimene asi, kuna ma ütlen enda kohta, ma ei ole veel seda teekonda lõpuni käinud, ta ütles, et valu, mis iganes valu su kehas on, sellel on lõpp. Ta on algul hästi intensiivne, kui sa hakkad mediteerima, ta läheb intensiivsemaks, siis ta voolab ja voolab nagu kraanis täis vesi, mis käib suure sulinaga. Ja siis ta jääb niimoodi nagu tush, nagu lõpuks jääb nagu harvemalt, tuleb nükeste juppidega, siis on pausid, siis jääb tilga haaval toimima. Mina olen selles faasis, kus mul on olnud 7 aastat nagu valu non-stop ja nüüd on see tush nagu, mis tuleb nagu juppidega ja siis on augud, nüüd nagu nädalased nagu okei olemise hetked, siis on jälle nagu vilt lähen nagu lappesse ka 3-4 päevaks, siis on jälle nagu mingi stabiilne, et see on selline kõikuv teekond. Aga mis selle teekonna lõpus väidetavalt on see, et miks seda kõike käia on see, et kui sa oleksid inimene, kelle elu oleks olnud suht takistusteta seni, siis selle on oma hüved on. Ongi on mõnus ja naudingut on rohkem. Aga su sügavus ei ole ka pidanud välja kujunema, sest sa oled saanud kogeda ainult häid tundeid suhteliselt palju. Ja sa ei ole õppinud tundma elu nii-öelda varjupoolt. Sa ei tea, mis on kuu tagumine külg, sa tead ainult seda külge kuust, mida me teame. Aga kuul on tagumine külg ja see on ilmselt sama rikas kui esimene pool. Ja õppides tundma oma elu kuu tagumist külge, õpid sa ühtlasi tundma kõikide inimeste elu tagumist külge. Ja see loob sus oluliselt laiema spektri tunnete kogemise või kogemise oskusest, kui keskmisel inimesel seda kunagi välja areneb. Mis tähendab, et sa saad kogeda kõiki emotsioone lõpuks oluliselt suuremal skaalal, seal hulgas positiivselt. Ja lõpptulemusena suudad sa olla toeks inimestele, kellele need inimesed, kelle elu on olnud suhteliselt kerge, ei suuda kunagi toeks olla, sest nad lihtsalt ei mõista teid. Ja see on suur kingitus, mille väärtust me mõistame ilmselt alles siis, kui me seda oma nahal kogeme. Oh, see oli väga selline hinge puudutav lõpp ja kokkuvõtte sellele. Ma arvan, et sa andis sellise ilusa punkti siia, et aitäh sulle, Alar, veel kord väga, väga sellise praktilise ja väga läbi mõtestatud ja väga sügava nii-öelda sellise teema käsitlusega ja loomulikult suur aitäh sulle, kes sa olid kohal, sa võtsid selle aja ja tegid selle esimese sammu, et tulla siia ja kes teab, mis siit edasi hakkab saama, nii et lase nii-öelda elul kanda ja teiselt poolt on ju ära ole hirmul nii-öelda nende asjadest, mis kui sa tunned ennast, ma ei tea, kehvasti või asjad ei lähe päris nii, nagu siis see on oluline osa elust ja nagu Alar ütles, on võimalik nendest läbi tulles kogeda palju laiemalt, palju võimsamalt elu, nii et teeme seda koos ja näeme juba siis õige pea ja järgmistel sündmustel ja loodetavasti siis Alari positiivsuse dividendide koolitusel, kus siis saab nii-öelda oma elu suunata selliselt ja võtta hiljem neid positiivseid dividende, mis iganes kujuda sinu jaoks on. Et aitäh sulle osalemast ja näeme õige pea. Tšau! Aitäh sulle! Tšau!